Góðan dag og hjartaliga vælkomin til Føroyameistaravið í fótbólti 2018. Fyrsti dysturin er ímillum Klerk og KÍ. Fyrst, tað kemur undir dómaranum, fyrsti dómari í dag, Jan Hesse. Og annar dómari í dag er Thomas Óli Mortensen. Síðani er tað fleygið fyrst. Tað kemur undir fyrsta leikaranum, nummar 1, Bjørk Røssi Isaksen. Nummar 3, Martin Jakobsen. Nummar 4, Barbara Sábo Hansen. Nummar 5, Susanna Sólrun Margrethe Kjølvik. Nummar 6, Anna Sara Margrethe Skålum. Nummar 7, Hilda Bolstad Mortensen. Nummar 8, Kristina Østerlund Knudsen. Nummar 9, Anja Tað fingu so allar spælararnar á vøllin, og nú koma teir hjá KÍ. Nummar 6, Eirik Egon Hansen. Nummar 7, fer skjótt at vera klárt til fyrru finaluna, fyrru kvinnufinaluna millum Fleyg og KÍF. Fleyg sum suverent vann grundspælið, endaðu so púra greitt á fyrsta plássi. Og so er altso KÍF í reyðum, sum skal royna at toppa teimum. Fleyg sjálvandi, sum jú eisini vann steypakappingina. Hann spældi har ímóti Drotti, sum ikki kláraði at koma í sjálva FM-finaluna, tey endaðu á triðja plássi í grundspælinum. So her er altso ein møguleiki hjá Fleyg at vinna greipuna, meðan KÍF sjálvandi, sum fyri fyrstu ferð nógv ár er í FM-finaluni, skal royna at fara eftir FM-steypinum. Síðan er tey, sum byrja inn, og tað er Fleyg fyrst. Nummar 3, Magnus Jakobsen. Ja, tað eru altso spælararnir, sum fara at byrja inn, sum verða róptir inn á vøllin nú. Nummar 6, Anna Sara Leifsdóttir. Nummar 9, Anja Svaladóttir Pallesen. Nummar 10, Katrin Petersen. Nummar 16, Hanna Larsdóttir Biskupsbø. Og so er tað nummar 13, Ingrid Maria Rasmussen. Síðan er tað fyri KÍF. Nummar 2, Óla Borg. Nummar 6, Eirik Egon Hansen. Nummar 7, Guðrun Joensen. Nummar 9, Sóley Møll Poulsen. Nummar 16, Hanna Andreasdóttir Olsen. Nummar 18, Elsa Samuelsen. Og so er tað liðugt hjá KÍF. Nummar 10, Sólrun Petersen. Ja, so hava fingið allar spælararnar, ið fara at byrja dystin, inn á vøllin. Klokkan farin 2 minuttir yvir 6, so her er ikki nógv at bíða eftir. Vit fara at fara í gongd beinanvegin. Dómarin í dag, Jan Hense og Thomas Ole Mortensen, fara at seta okkum í gongd. Og tá tað er ein finala av hesum slagi, so eru eisini linjudómarar til staðar, so at eingin verður snýttur fyri teir ivasomu bóltarnar. Og tað verður altso Fleyg, ið skal seta okkum í gongd her, og tað verður Hanna Biskupsstøð, ið skal serva, og hon má vera ein av teimum yngstu spælarunum á vøllinum her, bara 16 ára gomul. Tað er hevarin hjá Fleyg við 16-talinum, sum vit síggja klára her at seta dystin í gongd. Ja, lat hesa her FM-finaluna byrja. Tað gjørdi hon nú. Væl sligið her, men eisini sera væl tikið ímóti av Annu Sáru Skålum. Anja Danielsen slær henda bóltin, so kemur KÍF aftur í spæl her. Nú er tað Álva Mohr, ið slær niður um. Anja Danielsen her. Tað er ein drúgvur bóltur frá byrjan. Tað var Sóley Mørk. Og so Fleyg fáa tað fatur á bóltin her. Ja, tað er Inger Marie fer niður um, og tað eydnast væl hjá Inger Marie Rasmussen, tí bakkerslagið hjá henni, tað svævar og tekur líka netkantin og snýtir KÍF-liðið, og so er Fleyg á odda 1-0. Og Hanna Biskupstøð servar enn einaferð afturat. Góð serva frá henni. Leggur trýst á. Og her er tað Anja Danielsen, ið avger bóltin. 2-0 til Fleyr. Og tað merkir, at Hanna Biskupstøð kann halda fram við at serva. Og hesa ferð satsar hon kanska í so nógv. Fyrsta stigið hjá KÍF. Støðan nú 1-2 her í fyrsta setti. Tað er Hanna Olsen, ið servar fyri KÍF. Her kemur Fleyr, Anja Danielsen. So er tað Hanna Olsen, ið slær, hon slær væl eisini. Anna Sára tekur ímóti. Her er tað Magnhild Jakobsen, ið slær niður. Guðrun Joensen lyftir hann upp, og her sendir so Álva Mohr bóltin niður. So er tað Fleyr, Anja Danielsen slær hann knallhart í gólvið, 3-1 til Fleyr. Og tað er Anja Danielsen, sum fer oman um baklinjuna, og ger seg klára at serva nú. So bríkslar dómarin. Góð serva frá Anju, sera góð, 4-1 til Fleyr. Og Anja Danielsen servar eina ferð afturat. Góð serva frá henni. Og her trýst á KÍF. Og her kemur Hanna Olsen við smashinum, tað fer í netið, og so er 5-1 til Fleyr, sum fingið eina frálíka byrjan upp á henda dystin. 5-1 her í fyrsta setti. Anja Danielsen enn eina ferð at serva. Góð serva frá Anju. Anna Sára Skålum slær hann, og Aldis Nær fer í netið, tað ger hann. Hann fer í netið og retur. 2-5. KÍF haldi eg sum enn stríðist við at fáa nakrar ordiliga góðar bóltar í spæl. Bæði stigini hjá teimum eru komin frá mistøkum frá Fleyr. Lat okkum síggja, um tey kunnu fáa gleði á. Ja, her er fyri ein góður blokkur. Sóley Mørk, sum vit kenna hana her á miðjuni, sum er væl upp og blokkar. 3-5. Álva Mohr servar fyri KÍF. Fín serva frá henni. Magnhild Jakobsen er uppi her. Bólturin kemur í retur, so kann Fleyr royna eina ferð afturat. Anna Sára Skålum við einum góðum slag, men eisini væl komin niður her av Álvu Mohr. So er tað KÍF. Guðrun Joensen lyftir handa bóltin upp. Og tekur hann í blokkina, tað ger hann. So er KÍF væl og veruliga í ferð við at svara aftur her. Bara eitt stig á muni nú. Fleyr á odda við einum, 5-4. Tað er KÍF ið servar. Álva Mohr. Fer at koma við servinum nú. Ein fín serva frá henni. Pressar tær oman móti baklinjuni. Fáa teir hendan yvir um. Inga Marie Rasmussen við einum fínum bakslagi sendir handa bóltin yvir um. Og so er tað KÍF, hann liggur nær netinum, men hon kemur væl upp, hon kemur sera væl upp. Smashar bóltin í gólvið. Javnar til 5-5. Og tað var Eiri Hansen, ið var uppi her. Eiri Hansen, ið hekk í luftini her. Nú er støðan 5-5. Álva Mohr servar aftur. Fína servu frá henni, og so er KÍF á odda. 6-5. Fínt servutrýst eisini her frá Álvu Mohr. Og heldur hon áfram við tí, so vænti eg, at tað verður ikki so leingi, so síggja vit eitt time out frá Fleyr, tað kunnu vit rokna við. Álva Mohr servar nú. Tað er góð serva frá henni, Inga Marie Rasmussen má niður í gólvið eftir hasum. Magnhild Jakobsen slær hann væl, javnar til 6-6. Katrin Petersen oman at serva fyri Fleyr. Aftur kemur hon væl upp, Eirith Hansen. Og leggur KÍF á odda, 7-6. Eftirlýsti kanska, at KÍF skuldi fáa sítt álopsspæl í gongd, men tað gekk ikki leingi so. Ja, tað finst tað, og nógv annað at rigga, so gera aftur eina góða servu her. Hesa ferð er tað frá Sóley Poulsen. KÍF á odda við tveimum nú, 8-6. Væl hevað her. Eisini góður blokkur her frá KÍF. Men tað fáa teir ikki. KÍF økir um leiðsluna. Teir eru á odda 9-6. Tað er nakað sum hóvar reyðu áskoðarafjøldini væl, sum er komin her í stórum tali. Og venjarin hjá Fleyr, Kristian Mikkelsen, biður um timeout. So skal eg boða frá, at tað verður flotabasketball, og vit hava so keypað 9-6 til KÍF. Og Sóley Poulsen skal serva aftur fyri KÍF. Tað ger hon nú. Síðan bólturin, hon sendir um á móti baklinjuni. Væl tikið ímóti Inga Marie Rasmussen, nú kemur Anna Sara Skolum. KÍF tekur væl ímóti hasum sparkinum. Aftur kemur Eirið upp her, men hesa ferð er blokkur fyri. Væl vart av Fleyr, sum minkar munin. Støðan nú 7-9 her í fyrsta setti. KÍF á odda við tveimum. Nú Magnhild Jakobsen fyri at serva fyri Fleyr. Hasin, nei, hann, eg trúði eisini, ella, teir trúðu tað sama. Eg helt eisini, at bólturin var á veg út, men so dukkaði hann í síðstu løtu, men her fáa eisini fatur á honum, KÍF. Her kemur Fleyr, Anna Sara Skolum, slær bóltin í gólvið, so er bara eitt stig á muni, 8-9. Magnhild Jakobsen servar nú. Her verður strítt um henda bóltin. Anna Sara Skolum slær hann í andlitið á einum KÍF-spælara, men tíbetur haldi eg, at Hanna Olsen, hon kemur fyri seg, men her javnar Anna Sara Skolum altso til 9-9. Magnhild Jakobsen at serva fyri Fleyr. Hetta er ein fínur dystur higartil her frá byrjan. Og ja, nú sníkja seg niður í gólvið, men hann fer altso um baklinjuna, og so er Fleyr aftur á odda, 10-9, men er javnt, og vit síggja í heilum fleiri vælspældar bóltar í álopsfasuni, og her er tað altso Ragnar í Haraldsstovu, sum biður um timeout fyri KÍF. So fara vit í gongd aftur, og tað er framvegis Magnhild Jakobsen, ið servar fyri Fleyr. Fín serva frá henni, leggur trýst á KÍF. So kann Fleyr byggja upp her. Og tað er gjøgnum miðjuna, men her er góður blokkur fyri. haldi, tað var Elsa Samuelsen á miðjuni hjá KÍF, ið kom upp her. Javnar til 10-10. Og so er tað hevarin hjá KÍF, Guðrun Joensen, ið skal serva. Og serva frá henni. Anja Danielsen má sláa henda bóltin aftarliga, men tað ger hon eisini væl. Leggur fleiri á odda, 11-10. So er tað Anna Sara Skålum, ið skal serva fyri Fleyr. Og her kiksar móttøkan hjá Eiri Hansen. 12-10 til Fleyr. Anna Sara Skålum eina ferð afturat. Og serva. Her er ein góð serva. Guðrun Joensen lyftir hann upp. Her fáa vit so bóltin fram við blokkinum. Her kemur so Anja Danielsen. Trýstir bóltin. Er hann inni ella er hann úti? Hann er úti. Tað verður veitt frá linjudómaranum. Bólturin er úti. Her er bara eitt stig á muni. Fleyr á odda, 12-11 í fyrsta setti. KÍF at serva nú. Tað er Eiri Hansen, ið ger tað. Her kemur Fleyr. Hvør tekur hendan? Henda Magnhild Jakobsen við einum bakkaslagi, og hvat so? Og eg haldi, at hon ger dupultslag, tí hon kemur upp her, Hanna Olsen. Og tað sigur dómarin eisini. 13-11, Fleyr tekur hatta stigið. Fleyr á odda við tveimum. So verður tað Susanna Ludvig at serva fyri Fleyr. Og pressar hann heilt oman í hornið her. Hanna Olsen slær. Er hann úti? Tað er hann. 14-11 til Fleyr. Susanna Ludvig servar. Og servar. Og eisini væl sligið her. Og týdningarmikið fyri KÍF. Nú eru tvey stig á muni. Her minkar munin. Tað var Álva Mohr, ið kom upp her. So er tað Elsa Samuelsen, ið skal serva. Anja Danielsen slær væl, slær hann í gólvið, 15-12. Hanna Biskupstøð, hevarin hjá Fleyr, servar. Og hesin kemur fyrstur yvir um, og hann verður nokk sligin í gólvið, tað verður hann, tað er Katrin Petersen, sum tekur sær av tí her. Økir um leiðsluna hjá Fleyr til 16-12 her í fyrsta setti. Hanna Biskupstøð kann serva eina ferð afturat. Og fín serva aftur her. Magnhild slær henda bóltin, og eg haldi, hann er úti, men hann slær hann, tikið í ein spælara á vegnum. 17-12 til Fleyr, og nú skal meira bit í álopsspælið hjá KÍF, um teir skulu venda seg niður, og venjarin hjá teimum, Ragnar í Haraldsstovu, biður eisini um timeout. 17-12 til Fleyr her í fyrsta sett. Spælararnir koma inn aftur, altso fimm stig á muni, 17-12 til Fleyr. Her stendur Hanna Biskupstøð klár at serva fyri Bláa Havnarliðið. So er tað KÍF. Sóley Mini slær henda bóltin í gólvið, hasin hevur tað brúk fyri. So er fýra stig á muni. Tað ber væl til at koma aftur her. Vit sóu millum annað, at her vóru aftan fyri 1-5 tíðliga í settinum, og tá tóku teir so eisini leiðsluna. Tað er ein sovorðin stigma, teir hava brúk fyri nú. KÍF, Hanna Olsen skal serva. Magnhild Jakobsen slær handan. So er tað KÍF. Sóley aftur, men væl komin niður av Anne Sáru Skolholm. Og so er eitt sindur av misskiljing her á fleirliðnum. So kann KÍF royna aftur. Her koma teir. Og slær hann í netið. Óla Mohr. 18-13 til Fleyr. So er tað Anja Danielsen. Útskifting her á KÍF-liðnum fyrst. Angeli Johansen inn fyri Guðrun Johansen, tað er altso ein hevari fyri ein hevara. Anja Danielsen servar. 18-13 til Fleyr. Og so verður bríkslað fyri umbólti, og eg veit ikki ræðuliga hví, men líka mikið við tí. So servar Anja Danielsen. Og servar frá henni. Hanna Olsen fær hana bóltin í spæl. So má Fleyr byggja upp her. Nú kemur Anna Sára Skolholm, slær hann. Fáa teir fatur á hasum bóltinum her. Tað gera teir sum so, men so stendur Katrin Petersen klár uppi við netið. Niðan hjá Fleyr og økir til 19-13. Og her byrjar altso at nærkast, at her fara at leggja seg í odda 1-0 í settum. Annars skal okkurt henda her. Góð serva frá Anju Danielsen, service. 20-13 til Fleyr, sum strýkur avstað her nú í fyrsta setti. Aftur Anja Danielsen, tykist øgiliga væl uppløgd her í kvøld, haldi eg. Hevur spælt væl her í fyrsta setti. Og aftur tað, sum er vandamikið, tá ið frásøgufólkið byrjar at rósa ein spælara, so hatta hendir næstan hvørja ferð. So servar man sjálvandi bóltin út á síðulinjuna. 14-20, men nei, hon hevur spælt væl her í fyrsta setti, Anja Danielsen, og eisini ein spælari, sum torir at satsa í sínum servum, og so fara onkrir út um. Her er tað Álva Mohr, ið servar fyri KÍF. Sára Skolholm. So er tað KÍF. Og stríðast tað væl. Fáa bóltin yvir um aftur til Inga Marie Rasmussen, ger tað. Nú kemur so KÍF, Sóley. Og blokka. Nei, nú koyrir tað bara hjá Fleyr í løtuni. Bæði í verju og í álopi. Blokkurin væl innstillaður, lesa spælið hjá KÍF. 21-14 í fyrsta setti, Katrin Petersen at serva. Og sera gott serva eisini. Sóley slær hann niður. Og tað er væl spælt av Sóley Mørk Poulsen. Hegnisliga sligið, skal góður teknikkur til fyri at gera hatta. 15-21. Sóley servar fyri KÍF. Og væl spælt. Er tað Susanna Ludvig, ið slær bóltin í gólvið. 22-15 til Fleyr. Magnhild Jakobsen. Ó, ein kanonkúla av einari serve, sum hon kom við her. Magnhild Jakobsen. Tað rakti hon ólukksáliga væl. 23-15. Magnhild eina ferð afturat, og aftur ein fín serva frá henni. Hvat so? Hasin fer út. 16-23, men tað er altso Fleyr, sum nærkast at vinna hetta her fimta, nei, orsaka, fyrsta settið. Her er tað Angeli Johansen. Servandi. Her kemur Fleyr. Og nei, her er misskiljing her. Ímillum hevaran og Susanne Ludvig. KÍF minkar munin, 17-23. Aftur er tað Angeli Johansen, servar. Her er Anna Sara Skålum, sum er væl upp, væl hevað eisini av Hannu Biskupstøð, og so hava teir eina rúgvu av settbóltum, 24-17 til Fleyr. Fleyr á odda, 24-17, kunnu vinna settið nú. Anna Sára Skålum fer at serva fyri tær. Hanna Olsen. Og Fleyr tekur fyrsta settið. Tær vinna tað 25-17. Og so var gongdin tann, at Fleyr byrjaði væl, kom í odda 5-1, men so svaraði KÍF væl og virðiliga aftur. Eg haldi, tað kom upp á, antin var tað 7-5 ella 8-5 har á leið, men so eydnaðist aftur KÍF at, nei, Fleyr at venda tí, og so tók tað leistina, og síðan tá mistu tær hana ongantíð, og tað endar faktiskt við, at tær vinna rímiliga sannførandi 25-17. Vit verða aftur her um eina lítla løtu við øðrum setti. So eru lýsingar á Fløtum skalla, og í dag kanst tú keypa títt ærumerki til Ársins skalla, ársins 21. apríl í Havn. Tað kostar 355 krónur og kann fáast í kantinini her í høllini. Gjalda skal við kontantum ella við korti. So fer at vera klárt at byrja annað settið hvørja løtu. Fleyr vann altso fyrsta settið, 25-17. Og síggja um KÍF kann svara aftur her í øðrum setti. Tað verður Guðrun Joensen hjá KÍF. Vit skulu seta okkum í gongd. Og her kemur hon. Góð serva frá henni. Magnhild Jakobsen slær hann í blokkin og í gólvið, 1-0 til Fleyr. Síðan er Anja Danielsen fyri Fleyr. Og móttøka situr ikki hjá KÍF, 2-0 til Fleyr. Anja Danielsen, eina ferð afturat. Og móttøkurnar her, ja, tær stríðast yvir á KÍF-liðnum við at fáa fatur á hasum bóltinum her. 3-0 til Fleyr. Anja Danielsen at serva nú aftur. Aftur ein góð serva frá henni, og tær fáa ikki fatur á hasum her bóltinum, sum hon sendir yvir um netið. Hon servar sera væl nú. Tær eru ørkymlaðar yvir á reyða KÍF-liðnum. Hvat skulu vit gera fyri at fáa fatur á hasum her servinum? Tær gera so eisini eina útskifting nú. Tordis Sigurbjørnsdóttir kemur inn, út fer Óluva Mohr. Men altso 4-0 til Fleyr her í øðrum setti, sum hevur vunnið fyrsta settið 25-17. Anja Danielsen at serva nú aftur. Aftur ein góð serva frá henni. Hesa ferð er Sólrun Petersen her og fær fatur á hasum bóltinum, men so er ein misskiljing millum spælararnar um, hvør skal taka næsta bóltin. Og tað ger altso, at Fleyr økir um leiðsluna. Tað er odda 5-0, og tað er nógv takkað hesum spælaranum, Anju Danielsen, sum sendir knallharða servu yvir um netið, og her kemur ein afturat, men hesa ferð í netið. 1-5. Og so Magnhild Jakobsen slær hann. Hvat siga teir? Er bólturin inni? Tað er hann. 6-1 til Fleyr. Síðan er tað Katrin Petersen at serva fyri Fleyr. Eisini góð serva. Her hevur Guðrun Joensen, so er sligið til Elsa Samuelsen. Her kemur Fleyr, annars er Skálum. Guðrun hevur. Og her kemur, ja, hon vinnur bóltin. Tordis Sigurbjørnsdóttir. Minkar munin, 2-6. Elsa Samuelsen at serva fyri KÍF. Og Sara Skálum. Fingraslag her, men tær hava lisið hann av, og so er so eisini ein retur av fingraslag. Her kemur so slag frá Magnhild Jakobsen, og hvat so? Jú, jú, KÍF fær fatur á bóltinum. Fleyr kann pyggja upp aftur. So liggur nær netinum, man líkasum boksa hann yvir um. Og so nær lá eisini, haldi eg, nakað skeivt til Hannu Olsen, so at Fleyr økir um leiðsluna til 8-2. Haldi eg. Nei, 7-2. 7-2 til Fleyr. Og tað verður Magnhild Jakobsen, ið skal serva. Og væl lisið her, og í allarsíðstu løtu letur Eiri Hansen handa bóltin fara, og tað var væl sæð, tí hann fer eisini ov langt, hann fer út av baklinjuni. Og so er altso 3-7. Hanna Olsen servar. Og servan kiksar hjá henni. Tað eru kanska ov nógv ting í løtuni sum KÍF stríðist við at fáa riggað. Men tað kann sjálvandi venda nokk so skjótt, um tey koma inn í ein stima. Fyrst skulu teir taka ímóti einari servu her frá Annu Sáru Skálum. Og móttøkan ikki góð, bólturin fer út. 9-3 til Fleyr, sum í løtuni næstan bara servar seg til hetta her settið. Sjálvandi til langur vegur enn, støðan er 9-3, men ein hópur av hesum stigunum, sum teir hava fingið í øðrum setti, er komin av, at KÍF fær onga móttøku á servuna frá Fleyr. Lat okkum síggja, hvussu tað verður nú. Anna Sára Skálum servar aftur. Ein góð móttøka. Sóley vinnur hana bóltin. Tað er snart brúk fyri. Støðan nú 4-9. Servan frá KÍF, Tordis Sigurbjørnsdóttir servar. Ja, sum fer í netið. Tað var Susanna Ludvig, sum var frammi við netið her. So er fýra stig munur, 5-9. So í fyrsta setti, ja, tað kann skjótt venda, so lat okkum síggja, hvat KÍF kann her. Tordis Sigbjørnsdóttir servar aftur. Og servar. Hesa ferð fáa teir miðjuna væl við, og tað er eisini Súsanna Ludvig, sum avger handa bóltin. Leggur fleyg á odda 10-5 nú. Her í øðrum setti fleyg á odda 1-0 í settum. Teir vunnu fyrsta settið 25-17. Ja, so verður tað Súsanna Ludvig. Vit fara at serva fyri Fleyg. Og tað ger hon væl, og vit mugu bara, altso, staðfesta at, ja, kanska eitt gott hugskot hjá Ragnari í Haraldsstovu at taka ein timeout, tí at her stríðast teir framvegis við móttøkunum og reyða KÍF-liðnum. So koma liðini inn aftur á vøllin. Fleyg at serva. Nú kemur servan frá Súsannu Ludvig. Og hetta smakkið fer í netið. Eiri Hansen var uppi her. 12-5 til Fleyg. Súsanna Ludvig. Og hon er heppin her, fær í netkantin við, men eg vænti, at KÍF fær handa bóltin í rúm. Nei, tað gera teir ikki. Nei, tað gongur ikki í løtuni hjá KÍF. Tað mugu vit bara staðfesta, at tað var ein einfaldur bóltur, sum teir skuldu fáa í rúm her, og tað koyrir ikki, sum tað skal, als ikki. 13-5 til Fleyg. Og tað er Súsanna Ludvig, sum kann halda áfram við at serva, men hasin fer ov langt. Hann fer út. 6-13. Og so kann Sóley Mørk Poulsen serva fyri KÍF. Anja Danielsen. Blokka. Fleyg umaftur. Anna Sara Skålum slær handan. Hann kemur eisini retur, so Anja Danielsen slær hann. Og fáa teir fatur á hasum her, teir reyðu? Eg haldi tað. Ja. Fleyg aftur. Anja Danielsen. Og hann fer í netið. 7-13. Sóley servar hann í netið. Støðan 7-14. 14-7. Hanna Biskupsdal servar fyri Fleyg. Ja, so KÍF, altso, nær, hevði nokk verið út, haldi eg, men Fleyg tekur hann. Anja Danielsen hamrar til og økir um leiðsluna til 15-7 her í øðrum setti, og Fleyg er altso á odda 1-0 í settinum. So heldur hetta fram, so er ikki nakar trúgvur dystur. Ja, og spælt í einar 35 minuttir. Hann byrjar lítið sindur yvir 6, hesin her dysturin. So kemur Álva Mohr inn fyri Tordis Sigurbjørnsdóttur hjá KÍF. Fleyg at serva nú. Hanna Biskupsdal. Góð serva frá henni. Ja, so. Magnhild slær hann í gólvið. Magnhild Jakobsen. 16-7 til Fleyg, sum leikandi lætt strýkur avstað við hesum her settinum í løtuni. KÍF biður aftur um timeout, og ja, altso, eg haldi, at tað er øgiliga, øgiliga ringt hjá KÍF í hesum her settinum at fingið nakað sum helst álopsspæl at rigga yvirhøvur. 16-7 til Fleyr í øðrum setti, sum er á odda 5, nei, sum er á odda 1-0 í settinum, vunnið tað fyrsta 25-17. Verður aftur Hanna Biskupsstøð, ið skal serva. Og søgan hin sama. KÍF í trupulleikum av servini. Anja Danielsen kemur her. Og blokkur, men hann fer út. 17-7 til Fleyr. Hanna Biskupsstøð. Og tær fáa heldur ikki fatur í hasi servini. 18-7 til Fleyr. Ja, tað má vera yvirskriftin her í øðrum setti, at Fleyr, tær fara at vinna hetta settið, tað ivist eg ikki í, at tær simpelthen, tær serva tað heim. Anja Danielsen. Og eg haldi, at sum bólturin er góður, tað er hann. 19-7 til Fleyr. Ja, so kiksar tað fullkomiliga við servinum hjá Hannu Biskupsstøð. So hann hevur ráð til at kiksa hasa. Útskifting á KÍF-liðnum. Hanna Olsen kemur inn aftur, og fer Rannvá Dam. Guðrun Joensen servar. Og tað er spælt hesa ferð av KÍF. Her er tað Elsa Samuelsen, sum kemur upp á miðjuna og vinnur handa bóltin. Men munurin er øgiliga stórur her í øðrum setti. 9-19 er støðan. Guðrun Joensen servar. Anja Danielsen. Og so kiksar hann tann hevingin. Og hann ætlaði hann til Katrina Petersen, men misskiljing millum tær báðar, haldi eg. Hann og hevarin Hannu Biskupsstøð. KÍF tekur eitt stig afturat. 10-19. Guðrun Joensen við servini. Anja Danielsen. Her er backup aftan fyri blokkin. Hann liggur nær netinum. Hanna Olsen fær helst ikki fatur á honum. 20-10. Anja Danielsen servar nú fyri Fleyr. Eg haldi, eg verði dømt fyri føring, tað verður tað. Yvir á KÍF-liðnum, so Fleyr tekur hetta stigið, 21-10. Anja Danielsen, eina ferð afturat. Hanna Olsen slær handan úr um. Hanna Sara Skálholm í netið. 11-21. So kemur KÍF útskifting, inn fyri nummar 8, Anneli Joensen, og út fyri nummar 7, Guðrun Joensen. So er í gongd aftur. Og at man blíva fýra berøringar, tað er tað eisini. KÍF tekur eitt stig her, minkar 12-21. Og Eiri Hansen kann serva eina afturat. Fínt serva frá henni. Men væl komið niður her av Inga Marie Rasmussen eisini. Her er tað Magnhild Jakobsen, og vinnur eitt stig afturat fyri Fleyr, 22-12. Síðani er tað Katrin Petersen, ið fer at serva fyri Fleyr. Og pressar oman móti baklinjuni og vinnur handa bóltin. 23-12 til Fleyr, sum nærkast at leggja seg á odda. 2-0 í settum. Tær vunnu fyrsta settið 25-17. Katrin Petersen at serva aftur nú. Eisini fín serva her. Hanna Olsen verður blokkað. Ja, tær eru í løtuni yvirlegnar í øllum fasettum. Fleyr. Og fáa eisini handa bóltin yvir um. Og KÍF. So Fleyr. Og kemur Magnhild, slær hann, og vinnur hon hann. Nei, væl kempað her. Og so stríðast tað væl her. Spurningurin um hasin bólturin ikki fer út, men hon fær hann í spæl. Anna Sára Skålum. Og so hevur Fleyr so smekkfult av settbóltum. Tær eru á odda, 24-12. Kunnu vinna annað settið nú. Fleyr á odda, 24-12. Fleiri settbóltar her í øðrum setti. Katrin Petersen servar. Og so KÍF. Er tað Óla Mohr, slær niður um, so kann Fleyr byggja upp. Her kemur Anna Sára Skålum, slær hann. Væl kempað her. KÍF-spælararnir sum fáa hann, halda hann í spæli. Fleyr kann royna afturat, til Magnhild Jakobsen. Slær hann í gólvið, 25-12 til Fleyr, sum, ja, má siga sum er, knúsir KÍF her í øðrum setti og leggur seg á odda 2-0 í settum, vunnu fyrsta settið 25-17 og nú altso 25-12. So fer at vera klárt at byrja triðja settið. Fleiri eru altso á odda, 2-0 í settum. Teir hava vunnið tey bæði fyrstu rættiliga greitt, 25-17, og so sera sannførandi 25-12. Og her servar Hanna Biskupstøð. KÍF kemur her. Sóley. Og vinnur handa bóltin. Og tað haldi eg, má siga, at hon var ein avsmurning í øðrum setti, at tað er ein týdningarmikil bóltur, tað er týdningarmikið hjá KÍF at fáa eina góða byrjan her í triðja setti. Vit høvdu eina forferdiliga byrjan upp á annað sett. Her servar Hanna Olsen. Huga fer út av snara, haldi eg, men hon vil so taka hann. Katrin Petersen slær hann, og hon stýrir hann væl oman í hornið. 1-1. Anja Danielsen at serva fyri Fleyr. Knallhart, men eisini væl tikið ímóti av Álvu Mohr. Kristianna Sara Skálholm slær hann. Væl tikið ímóti. Álva Mohr slær handan. Tað er fínur bóltur, vit hava her. Og so er misskiljing her av Fleyr-liðnum, haldi eg. Og her er tað Sóley trýst niður um, men Fleyr fær fatur á honum, og hatta fingraslagið frá Annu Sáru Skálholm eydnaðist sera væl, 2-1 til Fleyr. Anja Danielsen servar aftur. Og handan her, hann smakkið fer út frá Sóley Poulsen. So er Fleyr á odda, 3-1. Anja Danielsen, góð serva frá henni. Og móttøkan kemur bara akkurát um netkantin, og her stendur Katrin Petersen klár, og hon hamrar bóltin í gólvið. 2, ella 4-1 til Fleyr, sum eisini er á odda, 2-0 í settum. Her er altso aftur Anja Danielsen. Og hann fer á netkantin og dettur niður aftur í gólvið hjá Fleyr. 2-4. KÍF at serva nú. Álva Mohr. Og taka sær av tí. Nú kemur servan frá henni. Inga Marie Rasmussen her, so her var Annika Biskupstøð til Annu Sáru Skálholm. Og væl kempað her av Ellu Johansen, liðbrímin hjá KÍF, sum heldur hesum bóltinum í spæli. Fleyr kann royna eina afturat. Anja Danielsen slær hann, og aftur er Ella niðri í gólvinum her, arbeiðir væl her. Stríðist fyri hvørjum bólti. Tað er eisini neyðugt. Magnhild Jakobsen vil blokka og gongur eitt sindur aftur og fram her. So er tað KÍF. Hanna Olsen slær handan, hann fer alt ov langt, hann fer út. 5-2 til Fleyr. Tað verður Katrin Petersen, vit skal serva. Og fikst her, men Fleyr fær fatur á bóltinum. 6-2. So biður KÍF um timeout. Katrin Petersen. Tað servar fyri Fleyr nú, tær eru á odda 6-2 í triðja setti, og tær eru á odda 2-0 í settum. Og Mohr fær handan niðurum fyri KÍF, her kemur so Fleyr aftur. Her er Magnhild, slær hann, slær hann væl eisini. Men so er tað KÍF. Fleyr fær handan niðurum við einum fingraslagi, og so aftur KÍF her. Sóley Poulsen, hasin bólturin er inni. 3-6. Sóley servar fyri KÍF. Nú kemur Anja Danielsen. Og vinnur handa bóltin, 7-3. Magnhild Jakobsen servar fyri Fleyr her. Og hon pressar hann oman móti baklinjuni. Ein trupul bóltur at fáa fatur á, og hvat sigur dómarin? Hasin er inni. Teir fáa onkursvegna trýst hann yvir um netið, og eg haldi kanska rakar ein Fleyr-spælara á vegnum. Og so fer hann út. Tað vil siga, at KÍF tekur tað stigið her, 4-7, og so er tað Angeli Johansen, ið servar. Hann fer í netið. 8-4 til Fleyr. Anna Sara Skålum servar nú. Og ein góð serva frá henni. Service frá Anna Sara Skålum. Góður tekniskur førleiki, bólturin dúkkar rættiliga tíðliga og snýtir KÍF-spælaran. 9-4 til Fleyr. Erik Hansen fær handan yvir um, so er tað Fleyr. Ja, hevingin og timingin frá Susan Ludvig er ikki heilt har, og tí kiksar tað har. KÍF tekur hetta stigið her, støðan nú 5-9. Erik Hansen servar. So kemur KÍF her. Óla Mohr slær hann, slær hann væl, men eisini væl komin niður her av Inga Marie Rasmussen. So er tað Susan Ludvig, vinnur hon bóltin? Nei, tað stríðast fyri honum, Ella Johansen fær hann upp her. Síðani er tað Fleyr, og her kemur Susan Ludvig og slær bóltin í gólvið. 10-5 til Fleyr. Susanna servar fyri Fleyr her. Eisini hon fer út, tað ger hon eisini. Hann er úti. 6-10. Anja Danielsen vinnur bóltin, 11-6. Og so er tað her frá Hannu Biskupstøð. Sóley Poulsen kemur upp her, men hon verður blokkað. 12-6 til Fleyr, sum eg haldi hevur víst gott spæl á so nógvum ymsum økjum, bæði í verjuspæli, í álopsspæli, og servurnar haldi eg hava sitið øgiliga væl fyri ein stóran part. Tað er nógv sum hevur riggað væl. Og sum sagt, tá eg sigi at teir serva væl, so serva teir hann út. Men tær hava verið rættiliga yvirlegnar í hesum dystinum samanborið við KÍF higartil. Tær hava vunnið 25-17, 25-12, tær eru 8, 12-7 nú. Er eitt annað flow yvir teirra álopsspæli, og ikki ivast í tí. Og her er altso nokk so nógv, haldi eg, eftir at ynskja frá KÍF-liðnum í løtuni. Um tær skulu hava ein kjansa at taka tað føroyameistaraheitið. 13-7 til Fleyr her. Men hinvegin, altso, tað síggja vit meira enn so í flogbólti, ja, tað er eitt við trý, so kann tað koppa hinvegin. Eg ivist bara í, um tað verður í kvøld. Tað er kanska meira sannlíkt, at vit má síggja KÍF í einari aðrari útgávu leygardagin, tá ið onnur og avgerandi finalan verður spæld. Hon er klokkan hálvgum tvey leygardagin. Vit stroyma eisini hana beinleiðis. Og sjálvandi menninar eisini, teir spæla aftaná. Teir spæla eisini aftaná her í kvøld. ÍF móti Mjølnir, tann dystin stroyma vit og siga frá. Hann byrjar klokkan 8. Anja Danielsen nú at serva fyri Fleyr. Góð serva. Hanna Olsen. Rakar hann heilt illa. Og tað merkir, at Fleyr nú er á odda, 14-7. Og Anja Danielsen kann serva nú, á odda 14-7, tær eru á odda 2-0 settum, tær hava beina kós móti at vinna hendan her dystin. Fyrru FM-finaluna her nú, 15-7. KÍF biður um timeout, men tær hava ikki ordiliga nakað mótsvar. Tað hava vit sum so gjøgnum tað mesta av hesum her dystinum sæð. So tað er, vænti eg, heima at hugsa seg væl um, hvussu man skal takla tann ella hina finaluna, seinnu FM-finaluna, sum verður leygardagin. Her sær Fleyr út til at hava tamarhald á. Tær eru á odda 2-0 í settum, tær føra 15-7 her í triðja sett. 15-7 til Fleyr, Anja Danielsen servar. Væl kempað her av Inga Marie Rasmussen, sum fær handa bóltin í spæl, og so er tað aftur Anja Danielsen, slær hann og vinnur hann. 16-7 til Fleyr. Anja Danielsen at serva. Magnhild Jakobsen við blokka. Ella fáa hana í netið, haldi eg. KÍF tekur eitt stig her, 8-16. Síðan er tað Óluva Mohr, sum skal serva fyri KÍF. Fín serva frá henni. Kemur KÍF aftur. Handa fáa teir ikki fatur á, tað er Rannvá Dam, og vinnur handa bóltin fyri KÍF. Og Óluva Mohr servar. Katrin Petersen. Hetta er KÍF. Anna Sara Skolum vinnur handa bóltin her. 17-9 til Fleyr. Síðan er tað Katrin Petersen frá serva. Og serva frá henni. Sóley Mørk Poulsen verður blokkað her, og so kemur Fleyr her. Smash frá Magnhild Jakobsen fer í netið. 10-17. Sóley Poulsen servar fyri KÍF. Magnhild Jakobsen heldur sum bóltin her í spæli. So kann KÍF byggja upp her. Ja, sum fer út. So er Maria Hammer Matras á miðjuni. Er uppi her, men slær hann tíverri fyri KÍF. Og tað er síðulinja, 18-10 til Fleyr nú. So er tað Magnhild Jakobsen, sum skal serva. Og hann fer í netið. 11-18. Og her er tað Angeli Johansen, sum servar. Og væl komið upp her av Susanne Ludvig. 19-11 til Fleyr, sum nærkast at vinna hesa fyrru FM-finaluna. Tey eru á odda 2-0 í settum. 25-17, 25-12 endaðu tey bæði fyrstu settini, og her eru tey á odda 19-11. Eg ivist ikki í, at tær taka eisini hetta settið. Tær hava verið so greitt oman á allan dystin. Anja Danielsen her. Vinnur bóltin, 20-11 til Fleyr. Síðan Anna Sara Skálum, Fleyr nú altso fimm stig frá at vinna hesa fyrru finaluna, tey eru á odda 20-11 í triðja setti. Rannvá Dam fær handa bóltin í netið. Kemur Anja Danielsen, lobbar hann fram við blokkinum. Væl komið niður her av Ellu Johansen. Bólturin kemur so eisini yvir á Fleyr hálvuna aftur. Her er Anja Danielsen. Aftur roynir at lobba hann, og hvat siga teir so? Ja, so haldi eg, ja. Men tað er eitt sindur við ongum her yvir á KÍF-hálvuni. 21-11 til Fleyr. Anna Sara Skálum skal serva. Og so kiksar tað, teir skulu taka næsta bóltin. 22-11 til Fleyr. Og servar Anna Sara Skálum. Hvør tekur hendan? Yvir aftur á KÍF-hálvuna. Rannvá Dam slær henda bóltin. Marie Rasmussen her. So er Hanna Biskupsstøð her var til Anja Danielsen, sum hamrar bóltin í gólvið til 23-11 til Fleyr. Anna Sara Skálum servar. Vinna teir hendan, so hava teir eina rúgvu av sett- og matchbóltum. Anja Danielsen, og hon slær hann, og hon syrgir fyri, at Fleyr nú er á odda, 24-11. Teir hava so nógvar sett- og dystabóltar, tað kann eg lova fyri, fer ikki at kiksa, teir hava verið so greitt oman á eisini gjøgnum allan dystin. Anna Sara Skálum fer at serva nú, Fleyr kann vinna dystin, vinna teir henda bóltin. Og tað gera teir, 25-11 endar triðja settið. Hetta endaði mest sum við einari maktdemonstratión, vil eg siga, hesin dysturin her. Tí øll settini endaðu rættiliga greitt hjá Fleyr. 25-17 vunnu teir tað fyrsta. Annað settið vunnu teir 25-12, og tað greiðasta av øllum, triðja settið her, 25-11. So skal hetta venda fyri KÍF, so skulu teir broyta upp á rættiliga nógv til seinnu FM-finaluna, sum verður leygardagin hin vegin. Fleyr spælararnir, teir kunnu vera sera væl nøgdir. Eg haldi, eg riggaði øgiliga nógv hjá teimum, bæði í verju og í álopi í dag. Vit fara at vita, um vit ikki kunnu fáa orðið á onkran av spælarunum. Ja, Katrin Petersen við mær her. Katrin, hjartaliga til lukku við sigrinum. Takk fyri tað. Eg haldi, at tá man hyggur eftir hesum dystinum, og tykkara verjuspæli og servirnar og álopsspæli, og eingin dystur er perfektur, men hetta var nakað sum nærkast, altso, spælið hjá tykkum, tað koyrdi ótrúliga væl í dag. Ja, tað gjørdi tað heilt sikkurt. So bygdu tað spakuliga upp, sum vit avtalaðu, og nýttu tað at spæla, so eru vit bara góðar. Tit leggja eitt øgiligt trýst á tær við servinum hjá tykkum. Var tað nakað, sum tit høvdu avtalað undan dystinum? Ja, tað má man altíð fyri at bróta teirra álop. So er tað nemmari hjá okkum at loypa á og fáa bleytar bóltar yvir. 25-17 og 25-12 og 25-11. Hevði tú droymt um, at tað skuldi fara at vera so lætt? Ja, tað hevði eg droymt um, men ongantíð betri at tað eydnast. Tí so hava okur kanska eitt sindur betri sjálvsálit leygardagin, tá tað er ordiliga avgerandi. So nú til at hava nógv sjálvsálit í dag eisini? Ja, tað hava okur. Okur hava bíðað so leingi eftir hesum. Tað er so langt síðan okur vóru sikrari í finaluni, og okur vita, at hetta FM-heitið er okra, og okur skulu geva alt fyri at vinna tað. Tað er ein dystur eftir. Tá tit vinna so sannførandi, er tað so bara ein spurningur um, hvussu nógv tit vinna leygardagin eisini? Nei, tað er tað ikki. Man skal ongantíð undirvurdera. At tær taptu FM- og Steypafinaluna í fjør, so tær eru heilt sikkurt svangar eftir at vinna. Og tær leggja nokk hendan dystin aftur um seg og prøva av nýggjum. So okur mugu vera klárar leygardagin. Hvat gera tit nú? Tað eru jú bara nakrir fáir dagar til tit spæla aftur. Hava tit nakra venjing ímillum, ella hvíla tit bara? Nei, bara hugna okkum í annað kvøld saman og eingin venjing. Okur hava vant alt árið og duga tað, sum skulu, og stóla upp á hvørja aðra. Ja, men enn eina ferð, til lukku við sigrinum. Túsund takk fyri tað. Ja, og hatta var altso Katrin Petersen hjá Fleyr, sum var við, ja, tær vunnu greitt 3-0, 25-17, 25-12, 25-11. Og vit fara at vera aftur við meira flogbólt seinni í kvøld. Klokkan 8 byrjar mansfinalan ímillum ÍF og Mjølnir, og vit fara eisini at stroyma hana beinleiðis og siga frá henni. Góðan dag og hjartaliga vælkomin til Føroyameistaskapið 2018 í flogbólti. Dystirnir í kvøld eru millum ÍF og Bjørnir. Vit taka fyrst heimaliðið ÍF. Nummar 1, Teitur Eliasen. Orsaka, vit taka dystin. Dómarin er Jan Hansen. Hann dømir dómarin, nummar 2, Thomas Óli Mortensen. Og nummar 3 er Teitur Eliasen. Nummar 2 er Ingólfur Eyjason Olsen. Nummar 3, Meinar L. Mohr. Nummar 4, Áslakur Holm. Nummar 5, Eyðun Laxafoss. Nummar 6, Bartal Eliasen. Nummar 7, Bjarni Larsen. Nummar 8, Hjørtur Eliasen. Nummar 10, Boban Ilic. Nummar 11, Bárður Jakobsen. Nummar 12, Tróndur Høgnason Hansen. Nummar 13, Brian Poulsen. Nummar 14, Trygvi Hansen. Og venjari hjá ÍF er Boban Ilic. Síðani eru vit komin til Mjølnir. Nummar 1, Bjarki Vágsbjørn. Nummar 2, Bjarki Bertolsen. Nummar 4, Jón Sigurd. Nummar 5, Simon Tvørdal. Nummar 6, Thorvald Danielsen. Nummar 7, Oddur Joensen. Nummar 8, Ólavur Jakobsen. Nummar 9, David Hansen. Nummar 10, Páll Heðin Grund. Nummar 11, Stefan Olsen. Nummar 15, Hanus Hansen. Nummar 16, Karsten Olsen. Venjari hjá Mjølnir er Stefan Olsen. Vælkomin til Stefan. Ja, her fingu vit so bæði liðini kunngjørd her, altso ÍF ímóti Mjølnir. Og ÍF, sum jú eisini var í steypafinaluni, men her máttu teir leggja rygg til tap fyri SÍ. Og teir hava so møguleikan at vinna FM-steypið. Tað verður ikki avgjørt í dag, men eg vil siga, helvtin av tí verður avgjørd í dag. Seinna FM-finalan verður leygardagin. Viss tit akkurát hava tendrað, so kann eg siga tað, at finalan hjá kvinnum, sum var her fyrr í kvøld, hana vann Fleyg sera greitt á KÍF, 3-0, 25-17, 25-12, 25-11. Men nú eru tað altso menninir í Mjølnir, og nú fara teir at rópa, teir ið skulu byrja inni inn á vøllin. Og fyri ÍF er tað fyrst nummar 2, Ingólfur Eyðunsson Olsen. Nummar 6, Bartal Eliasen. Nummar 7, Bjarni Larsen. Nummar 8, Hjørtur Eliasen. Nummar 11, Bárður Jakobsen. Nummar 14, Trygvi Hansen. So er tað liðugt, Bolan Ilic. Síðan eru vit komin til Mjølnir. Fyrst er tað nummar 4, Jan Sigurðsson. Nummar 5, Simon Børstad. Nummar 6, Orvar Danielsen. Nummar 9, David Hansen. Nummar 10, Paul K. Lund. Nummar 11, Stefan Olsen. Og so er tað liðugt hjá Mjølnir, nummar 7, Oddur Joensen. Jóhan Gíslason. Ja, so fingu vit liðini kunngjørd her. Og klokkan er farin av 8, so tað er bara ein lítil løta, so fara dómararnir at seta okkum í gongd. Jan Hentze, høvuðsdómari, annar dómari Thomas Ole Mortensen. Tað sær út til, at tað verður Mjølnir, ið skal seta okkum í gongd. Torvald Danielsen er farin oman á baklinjuna at serva. Hann fer at serva beinanvegin. Her fer servan frá honum at koma. Boban Ilic tekur ímóti her. Bárður blokkaður. Og ÍF roynir aftur. Skal hann lobba hann fram við miðjuni her. Men tað eydnast ikki. Hjørtur Eliasen, bólturin frá honum fer í netið, so Mjølnir tekur fyrsta stigið í hesum dystinum. Og Torvald Danielsen kann serva eina ferð afturat. Her var inn hjá Mjølnir. Fín serva frá honum. So kann Mjølnir byggja upp her. Ja, sum fer út. Og var Stefan Olsen, ið var uppi her, men tað er ikki ordiliga stýrt bóltinum, sum hann ynskir. Og so er javnleikur 1-1. Og fyri ÍF er tað nú Bárður Jakobsen. 25 ára gamli diagonalurin hjá teimum, ið servar her. Ein góð serva. Service. Hann tekur baklinjuna, og so er ÍF á odda 2-1. Bárður servar. Og í netið. Javnleikur 2-2. So kanska haldi eg ein tríggir fjórðingar av hesum her fýra stigunum mest av mistøkum. Bóltar eru slitnir út og í netið og so víðari. Lat okkum síggja, hvat ið David Hentze kemur við her. Fín serva frá honum. ÍF, Bárður. Slær í blokkin og fær tað fatur. Ja, væl kempað her. Og væl spælt her av ÍF, sum leggur seg á odda 3-2. Her var tað Bjarni Larsen, kanturin, ið kom upp og sparkaði handa bóltin í gólvið. ÍF á odda við einum, Bjarni oman at serva. So Bjarni Larsen her. Hann fer út. Sum sagt, nokk so nógv mistøk her frá byrjan frá báðum liðum. Tað sigur kanska støðan eisini. Tað er javnleikur, 3-3. Tað verður Jón Syterbø, ið fer at serva nú fyri Mjølnir. Spælir upp gjøgnum miðjuna. Fær Mjølnir fatur á spælinum? Nei, tað ger teir ikki. So er ÍF á odda, 4-3. Servar ÍF. Trygvi Hansen. Mjølnir, nei, hann rakar á sjálvan Tenna. ÍF tekur tað stigið her. 5-3. Og tað verður aftur Trygvi Hansen, ið skal serva her. Og serva frá honum. Her kemur Simon Førestad upp. Smashar, bólturin fer út. 6-3 til ÍF. Altso, Trygvi kann halda áfram við at serva fyri ÍF. ÍF tekur tríggjar bóltar á rað nú. Og so kemur hetta skal vera tann fjórði, tað kann tað skjótt blíva. Hann liggur eitt sindur uttanliga, henda hevingin. So Mjølnir kann royna seg her, men her er eitt sindur av misskiljing á teirra liði eisini. Hvat so? Fín heving her. Og er hasin bólturin inni? Tað er hann. Stefan Olsen slær hann í gólvið. Minkar munin, 4-6 her í fyrsta setti. Tað verður Simon Førestad, ið skal serva fyri Mjølnir. ÍF kann royna aftur. So er tað Mjølnir. Aftur Stefan, hesa ferð verður hann blokkaður. Og ja, ja, teir reagera skjótt, Klaksvíkingarnir. Halda bóltin í spæli her. Ja, tekur ímóti her, ja, Trygvi Hansen. Tað eru fínir bóltar, sum teir kempa um her, men so til endan so er tað Mjølnir, ið tekur hann. Eg haldi, tað verður víkslað fyri netfeil ímóti ÍF, so er bara eitt stig á muni. ÍF á odda við einum. Teir hava seks, Mjølnir hevur fimm. Simon Førestad at serva aftur. Hasin fer út. 7-5 til ÍF. Tað er Bartal Eliasen fyri ÍF. Bólturin kemur straks yvir um aftur, men tað byrjar væl fyri uppi í netið, Mjølnir. Og væl sligið her av Simon Førestad. So minkar bara eitt stig á muni. 6-7. Stefan Olsen oman at serva. Og líka við at teir vinna tað stig her, men teir stríðast væl yvir á ÍF-liðnum. Her kemur Stefan Olsen, og hann knallar til. Hatta var eitt flott smash. Hekk eina góða løtu í luftini, og so knallar hann til, og so javnar hann eisini til 7-7. Og Stefan Olsen servar her. So kann Mjølnir byggja upp. Og hann líka við at fara í gólvið. ÍF. Og hasin fer út. So er Mjølnir á odda, 8-7. Eftir at ÍF hevði eina leiðslu á trý stig, so er tað broytt nú. Mjølnir koppaði á fyribils, teir eru á odda, 8-7 nú. Stefan Olsen skal serva enn eina ferð. Hann hevur servað væl. Bárður Jakobsen knallar til, væl tikið ímóti. Og her kemur David Hentze. Økir um leiðsluna hjá Mjølnir til 9-7. Og spælandi venjarin hjá ÍF, Boban Ilic, biður um timeout. So Mjølnir aftur at serva. Teir eru á odda 9-7. Ja, hasin er inni, væl komið upp her. Ja, Bjarna Larsen. Ja, ja, her liggur javnt á. 8-9 nú. Mjølnir á odda við einum. ÍF at serva. Hjørtur Eliasen verður tað. Góður blokkur her. Og tað er Ingolfur Eyjonsson Olsen, og kemur upp her. So javnleikur, 9-9. Hjørtur Eliasen servar aftur. Góð serva. Spælir tað upp gjøgnum miðjuna, men Páll Heðin í grund verður blokkaður. ÍF tekur eisini hetta stigið her. 10-9 nú til ÍF. So klárt at byrja aftur. Hjørtur servar. Ok, so fáa ÍF farin fatur á hasum, tað haldi eg teir gera. Ok, so Mjølnir. Tað blokkar her. Hann fær tað ikki. ÍF økir til 11-9. Og tað gongur skjótt hvønn vegin. Hjørtur kann serva eina afturat. Og her kemur Stefan Olsen, men í netið, og her var eisini bríkslað áðrenn, fyri netfeil. Og so biður Mjølnir um timeout. Altso, trý stig á muni, 12-9 til ÍF. Tað verður Hjørtur Eliasen. Skal serva. Bárður Eliasen tekur ímóti her. Her kemur Bjarni Larsen. Hann blokkar, bólturin fer út. 13-9 til ÍF. Og tað er altso framvegis bara í fyrsta setti. Hjørtur Eliasen. Og her kiksar timingin hjá teimum niðri á Mjølnarliðnum. Teir hava avbjóðingar í løtuni. Tað er altso ÍF, sum hevur tikið heilt nógv stig á rað nú. Hvat telja vit? Ein fimm í øllum førum, kanska seks. Hjørtur servar aftur. Væl spælt her av Mjølnir. Og tað er Simon Førisdal, ið kemur upp her og smashar. 10-14. So er tað Páll Heðin í grund. Og hasin fer alt ov langt. 15-10 til ÍF. Og tað verður Ingolfur Eyjonsson Olsen, ið skal serva fyri ÍF. Nú kemur Mjølnir. Stefan Olsen smashar og vinnur hatta stigið fyri Mjølnir. 11-15, fýra stig á muni. So er tað Torvald Danielsen. Bjarni Larsen smashar, hann blokkaður, hvat? Hann er inni, hann heldur sær akkurát inni. Og Mjølnir fer við at svara aftur her. Nú er trý stig á muni, 12-15. Nú kemur Torvald Danielsen við servuni. Boban Ilic tekur ímóti her, og so hevur Bartal. Bárður Jakobsen kemur upp, og hann hamrar bóltin í gólvið. 16-12 til ÍF. Og er Bárður, serva. Og vælkomin niður her av Bartal Eliasen. Bárður slær niður um, so er tað Mjølnir aftur. Ja, sligið her. Tað er nummar 9, David Hentze, og vinnur handan bóltin fyri Mjølnir. 13-16. David at serva. Og hvør tekur hendan? Væl kempað av báðum liðum. Stefan Olsen. Boban Ilic tekur ímóti her. Kemur Bjarni Larsen. Lobbar hann elegant fram við blokkinum og økir leiðsluna hjá ÍF til 17-13. Bjarni Larsen at serva fyri ÍF. Bárður Jakobsen slær hann. Torvald tekur ímóti her. Veldig væl fiskað upp her av Boban Ilic, men so verður krígslað fyri einum dupultslagi her yviri á ÍF-hálvuni. So er aftur trý stig á muni. ÍF er á odda við trimum, 17-14 til Mjølnir, ið skal serva, og tað verður Jón Søderbø. Og væl spælt her, ja. ÍF, tað er Trygvi Hansen. Uppi á kantinum. Slær hann í blokkin hjá Mjølnir og út av. 18-14 til ÍF. Trygvi Hansen. Og her verður bríkslað. Stigið fer til Mjølnir, og eg veit ikki heilt, hvat hann hevur dømt fyri, dómarin. Hann hevur haldið mær til góðar, men haldi hann sigur, hann er galið í uppstillingini hjá ÍF, tað haldi eg, at hann sigur. Men altso 15-18. Simon Førestad servar, hann fer í netið, so fær eitt stig yvir um til ÍF, sum nú er á odda 19-15. Ja, fuglfirðingar at nærkast. Ja, taka til fyrsta settið, men framvegis einki avgjørt. Bartal Eliassen servar. Góður blokkur á her. Her eru bæði Bartal og Ingólfur Eyðunsson Olsen uppi og blokka. 20-15 til ÍF. Aftur servan frá Bartal í netið. 16-20. Mjølnir skal savna sær nøkur stig her, um teir ordiliga skulu bjóða av her í fyrsta setti. Týdningarmikið, at Stefan fær eina góða servu her. Nú er ÍF. Netkantin í rúm. Mjølnir kemur her. ÍF. Á, rakar hann ikki nóg væl. David Hentze slær hann. Nei, stigið fer yvir til Mjølnir. Eg haldi ikki, teir høvdu væntað tað sjálvir. Og so ger Bartal alt ov nógv av, og hann slær í netið, og tað kann skjótt kosta teimum eitt gult kort ella okkurt líknandi. Kann geva, tað er man nødt fyri ein sæð fyrr, at tað gevur mótstøðuliðnum eitt stig afturat. Men hann sleppur hesa ferð. 17-20. Her er tað so ÍF í blokkin, í gólvið. 21-17 til ÍF nú. Hjørtur Eliasen. Og roynir Torvald at avgera annan bóltin, men teir eru klárir yvir á ÍF-hálvuni. Boban, Bartal, Bjarni Larsen kemur her. Og vinnur bóltin, 22-17 til ÍF. Og nú byrjar tað av álvara at nærkast her hjá reyðu fullføringunum. Trý stig frá at vinna fyrsta settið, og Mjølnir biður um timeout. 22-17 til ÍF. Tað eru eisini teir, ið skulu serva nú. Hjørtur Eliasen. Blokkur á her. Ið tekur smakkið frá David Hentze, so 23-17 til ÍF. Gott verjuspæl frá teimum her. Men nú er henda bóltin, so fara teir at fáa fleiri settbóltar. Hjørtur Eliasen stendur klárur at serva. Servan frá honum fer at koma nú. Í Mjølnir. Hesa fer eydnast tað betri. Snýtir aldri blokkina eitt sindur, við heldur at bara at trýsta bóltin eftir, men heldur enn at sláa hann. David Hentze. So 18-23, útskifting á Mjølnir-liðnum. Út fer Páll Heðin í Grund, og inn kemur Ólavur Jakobsen. Ólavur, hann fer beint oman at serva her. Her kemur servan frá honum. Hann fer í netið. Og tað merkir, at ÍF hevur nú fleiri settbóltar. Teir eru á odda 24-18 her í fyrsta setti, og tað var Ingolfur Eyjólfsson Olsen, ið servar fyri teir. Tað er hann nú. Og handa tekur Mjølnir, teir liva enn. Jón Søderby avger handan bóltin. ÍF framvegis góðan møguleika at avgera hetta her settið, teir eru á odda 24-19. Torvald Danielsen fer at serva fyri Mjølnir nú. Bjarni Larsen. Mjølnir fær tikið ímóti her. Stefan Olsen slær hann í blokkin og út, so Mjølnir livir framvegis. Nú er tað 20-24. Ja, ja. Men framvegis er støðan tann, at ÍF kann avgera hetta her settið, teir eru á odda 24-20, hava fleiri settbóltar eftir. Torvald Danielsen at serva fyri Mjølnir nú. Og so kemur Mjølnir, fær fatur á snærbóltinum. Fyrst í atløgu. Her kemur ÍF. Bjarni Larsen. Hann liggur á aftarliðanum, tann her hevingin her. Og her kemur Mjølnir. David Hentze slær niður um. Ein tryggur bóltur her. Bárður Jakobsen. Og hann livir enn, og hvør tekur hann? Tað ger ÍF. Teir vinna fyrsta settið, 25-20. So er fyrsta settið liðugt, so er 25-20 til ÍF. So fara klárt at byrja annað settið. ÍF er á odda 1-0, teir vunnu fyrsta settið 25-20. Og tað verður Hjørtur Eliassen, ið skal seta okkum í gongd her, fyri at serva fyri ÍF nú. Servaði væl í fyrsta setti. Er ÍF, nei, Mjølnir, orsaka, sum tekur fyrsta settið, og tað er Jón Sýdarbø, sum kemur upp her og hamrar bóltin í gólvið. 1-0 til Mjølnir. So Torvald Danielsen at serva fyri Mjølnir. Fær tveir av sama bólti, men ÍF hevur tamarhald á tí, men tað er Mjølnir sanniliga eisini væl tikið ímóti her. Men so, her sláa hann í blokkin og niður í gólvið hjá ÍF, 2-0 til Mjølnir. Tað var Simon Førisdal, ið var uppi her. Klaksvíkingar á odda 2-0 nú. Aftur Torvald Danielsen at serva fyri Mjølnir. Ein fín serva frá honum. Bjarni Larsen, hann verður blokkaður. Jón Sýdarbø var uppi her. Frálík byrjan her hjá Mjølnir. Tað er offensivt og defensivt. Torvald Danielsen at serva enn eina ferð. Fjórða servan hjá honum á rað her í fyrsta setti. Mjølnir á odda 3-0. So ÍF. Væl spælt. Og aftur er blokkurin her hjá Mjølnir, og teir kunnu so byggja upp her. Steffan Olsen slær hart, væl tikið ímóti av Boban Ilic. Trýsta teir bóltin yvir um á Mjølnir hálvuna, og her kemur Mjølnir. ÍF kann so royna seg, nei, hann hevur ikki liggur aftan nær netinum, men ja, tað er mistak, vil eg siga, frá Mjølnir-spælaranum Jón Sýdarbø. Hann skuldi bara komið upp eftir hasum bóltinum og trýsta hann í gólvið, og tað endar bara við, at hann og viðleikarin hvørki sá hann til nakað, og so sleppur hann bara ferðast niður í gólvið hjá teimum, so ÍF fær hatta stigið, støðan nú 1-3, og tað verður Ingolfur Eyðunsson Olsen, ið skal serva. Hasin fer út. 4-1 til Mjølnir. Og David Hentze skal serva fyri Mjølnir nú. Ja, fín serva. Og væl spælt her av Mjølnir-liðnum. Tað verður Steffan Olsen, ið slær handa bóltin í gólvið. Støðan nú 5-1. 5-1 til Mjølnir í øðrum setti. ÍF er á odda 1-0 í settinum. Teir vunnu fyrsta settið 25-20. David Hentze servar enn eina ferð her fyri Mjølnir. Bárður Jakobsen, hann tekur handa bóltin her. 2-5. Bárður Jakobsen at serva her. Góð serva. Steffan Olsen slær. So kann ÍF koma her. Eg haldi, hann tekur í blokkin á vegnum. Nei, sigur dómarin, men tað var Bjarni Larsen sannførdur um, og ja, herfrá sum eg siti, sá tað eisini soleiðis út, men dómarin, hann stendur væl fyri. Støðan nú 6-2 til Mjølnir. Bjarni Larsen roynir aftur, og hasin er góður. Eitt stig fyri ÍF, 3-6. So kiss eisini. Bjarni Larsen her. Wow, ein góð serva frá honum. 4-6. Her var bæði kraft og presisjón á. Her kemur Bjarni aftur. Nýggjari servu aftur. Slær hann knallhart og heldur ikki hesa ferð fáa teir tikið ímóti. Hetta er flottur servur, vit síggja her frá Bjarna Larsen hjá ÍF. Og so er bara eitt stig á muni, og so hevur Mjølnir bonkurin sæð nokk. Teir biðja um timeout. Eitt stig á muni, Mjølnir á odda 6-5, og tað er altso Klaksvíkingar sum hava biðið um timeout. Ja, Bjarni Larsen sent tvær ordans kanónkúlur yvir um netið, sum hava tryggjað teimum tvey stig. Her kemur hann aftur. Og hann knallar til, men ja, hann fer akkurát ov langt. Men hugtakandi at síggja. Flott at serva, hann kemur við, og hann var heldur ikki so langt frá baklinjuni, men tað er sum Mjølnir, sum nú er á odda 7-5. Tað var Simon Førrisdal, ið skal serva fyri Mjølnir. Sum ÍF. Ja. Tað er Trygvi Hansen, ið slær hann í blokkin, og so er tað 6-7, bara eitt stig á muni til Mjølnir, sum er á odda við einum. Og tað verður Trygvi Hansen, ið skal serva fyri ÍF. Og eg haldi, ja, setti hjá honum, haldi eg. Fiksar til, ja. Rakar bóltin ov seint í øllum førum. So fer hann í netið. Stefan Olsen og servar fyri Mjølnir. Mjølnir á odda við tveimum nú, 8-6. Og tekur ÍF, so eitt stig á muni. 7-8. Bartal Eliasen servar. Mjølnir roynir gjøgnum miðjuna, men tað verður blokkað her. Tað verður aftur. So er ÍF. Bárður Jakobsen slær niður um. Og hann fær ikki fatur á. So her hjá liberoinum hjá Mjølnir, Bjarka Vágstún. So javnleikur, 8-8. Og Bartal Eliasen kann serva enn eina afturat. Sjá nú. David Hentze her til 9-8 til Mjølnir. Páll Heini Grund servar fyri Mjølnir her. Og tað er misskiljing her. Og tað er sera, sera flott, og tað er Bárður Jakobsen fær handa bóltin í grund, men so gekk tað ikki meira. Mjølnir tekur handan, men flott detalja her av Bárður Jakobsen, hann klárar at sláa handa bóltin í grund. Men tað er Mjølnir tekur stigið, teir eru á odda 10-8, og so haldi eg tað fer at biðja um at fáa gólvið turkað. So er klárt at byrja aftur. Páll Heini Grund servar fyri Mjølnir, hann fer í netið, eitt stig á muni nú. Mjølnir á odda við einum, 10-9, men tað er altso ÍF sum fer at serva, og tað verður Hjørtur Eliasen. Jón Sydow fram við blokkinum, men tað er klart aftanfyri, Bjarni Larsen. So kemur her Stefan Olsen. Og so verður bríkslað, stigið fer yvir til Mjølnir. Dupult berøring her. Yvir á ÍF-hálvuni. Tvey stig á muni aftur, 11-9 til Mjølnir, og tað verður liðskiparin hjá teimum, og hevarin Torvald Danielsen, ið skal serva. Væl sligið. Ná, eg helt, hann tók í. Eg helt, hann tók í blokkin, tað gjørdi hann so ikki. Tað er altso Mjølnir, sum tekur stig, og nú eru teir á odda við trimum, 12-9. Torvald Danielsen. Bjarni Larsen her. Ó, nei, tað fór ikki væl saman. Teir royna at brúka bæði armar og føtur og hvat veit eg, men fáa ikki bóltin upp í spæl aftur, Mjølnir-leikararnir. So ÍF tekur tað, og nú er 10-12. Men altso, ÍF á odda 1-0 í settum, teir vunnu fyrsta settið 25-20, men her er altso Mjølnir, sum førir við tveimum, 12-10. Og her verður tað Ingólfur Eyðunsson Olsen at serva. Og Mjølnir tekur handan, 13-10. David Hentze servar. Og her kempa teir fyri hvørjum bólti. Lat okkum síggja, hvør tekur hendan. Áhugavert. Ó, hann er enn. Hann er. Ó, hann fer akkurát út, og tað verður altso ÍF sum tekur hann, men her fóru bæði lýsingar og alt møguligt um koll. Stuttligt at síggja, menn stríða so nógv fyri hasum her bóltinum. Men altso, ÍF vinnur bóltin. Og so er tvey stig á muni til Mjølnir, sum er á odda, 13-11, og her er tað Bárður Jakobsen, ið skal serva fyri ÍF. Ja, tá vinnur ÍF eisini, 14-11. Bárður Jakobsen aftur, 13-12 er tað, orsaka. Til Mjølnir, sum nú økir til 14-12. Jón Cederbø servar. Her er blokkurin uppi, kann siga tær. Hann fer út. Hann fer út. So her er bara eitt stig á muni nú. 13-14. Mjølnir á odda við einum. Bjarni Larsen skal serva fyri ÍF. ÍF er altso á odda við einum setti, 1-0. Vunnu tað fyrsta 25-20. Bjarni Larsen, sum hevur servað øgiliga væl. Síggja, um hann kann avgera okkurt her. So fær teir so tikið ímóti honum. Blokkur fyri. Men Mjølnir royna aftur. Stefan Olsen. Her kemur so ÍF. Nú fær hann um igjen bakkaslagið. Og um at vera misskiljing her, ja. Mjølnir-liðnum. ÍF kann byggja upp aftur. Øgiliga væl komið niður her. Og so stigið fer til Mjølnir. Netfeilur dømdur ímóti ÍF, sum roynir og roynir at koma upp á javnt, men aftur er tað Mjølnir, sum tekur eitt stig hin vegin. Og er á odda 15-13. Nú Simon Førresdal fer at serva fyri teir. Og flott spæl her frá ÍF. Bart Eliasen hevur aftur um seg út á høgra kant til Trygva Hansen, sum hamrar bóltin í gólvið. Púra opið her. Eitt stig á muni, men síggja um ÍF kann koma upp á javnt her. Trygvi Hansen at serva. Stefan Olsen. Og hann vinnur handa bóltin. 16-14 til Mjølnir. 16-14 til Mjølnir. Stefan Olsen servar. Service. ÍF-spælararnir lesa handa bóltin skeivt, lata hann fara, og hann er væl og virðiliga inni. 17-14 til Mjølnir. Stefan Olsen servar. Eg haldi, hann er inni, tað er hann. Ja, spælt. Eg haldi, Hjørtur Eliassen sum kom upp her og sló handa bóltin. 15-17. Bartal Eliassen skal serva fyri ÍF. Skal ÍF byggja upp her. So er bara eitt stig á muni. 16-17. Púra, púra opið her úti á høgra kanti. Bartal Eliassen servar. Her kemur Mjølnir. Ja, sum fer út. So er javnleikur. 17-17. So eydnaðist tað loksins. Teir hava roynt og roynt, Fuglfirðingar, og Mjølnir heldur, at tað kanska gongur í so væl hjá ÍF, teir biðja um timeout. Javnleikur, 17-17. Nú spælararnir koma inn aftur á vøllin. Bartal Eliassen skal serva. Vit síggja hann her. Hvør tekur henda bóltin her? Tað verður tað liðið, sum leggur seg á odda. Hjørtur slær hann í blokkin og út. So er ÍF á. ÍF skuldi verið fingið tað stigið her, ja. Tað er koyrt skeivt á stigatalvuna her. Altso, tað er 18-17 til ÍF. Og teir taka eitt afturat, ÍF-arnir. Nú hava teir tikið nógv stig á rað her. Og odda 19-17. Mjølnir annars verið á odda stóran part av hesum her settinum. So verður eisini eitt gult kort givið til ein Mjølnir-spælara. Eg sá ikki reiðiliga, hvat tað var fyri, og dómarin skal hava orðið, Torvald Danielsen. Eg veit ikki reiðiliga, hvat hendi har yvir, tað sá eg ikki. 19-17 til ÍF. Bartal Eliassen at serva. Og hasin fer út. Tað koyrir í løtuni. Góður servur frá Bartali og gott spæl frá ÍF. Syrst fyri, at teir nú hava eina leiðslu á 20-17, eftir at tað verður, ja, ja, sum eg nevndi, Jan Mjølnir, sum hevur verið á odda stóran part av settinum. Og her sat tað eisini ótrúligt. Hjørtur Eliassen strekkir seg upp her og blokkar. 21-17, so skjótt kann tað venda. Bartal Eliassen servar. Og teir halda áfram. 22-17. Nú sær tað altso út til, at tað er ÍF, sum skal stinga av í hesum her settinum eisini. Teir eru jú á odda 1-0 í settinum, teir vunnu tað fyrsta 25-20. Bartal Eliassen servar enn eina ferð, kom so her við, nú síggja, um Mjølnir kann svara aftur. Nei, heldur ikki hesa ferð. ÍF er ótrúliga væl upplagdur í løtuni. Og líka við ein avgerandi bóltin. Lat okkum síggja, um Mjølnir fær nakað burtur úr her. Ja, flott spæl her frá Simon Førrisdal. Ja, minkar munin. 18-22. Men eitt ordans sprell, vit sóu her frá ÍF, og tað ger altso, at teir eru á odda við fýra, og teir eru bara trý stig frá at leggja seg á odda 2-0 í settinum. Men tað verður eitt undirhaldandi og stundum ógvuliga javnt sett. Lat okkum síggja, um tað kann venda enn eina ferð. Páll Heini Grund stendur klárur at serva. So verður, eg veit ikki, um Mjølnir vil gera eina útskifting, ella hvat teir ætla sær. Páll Heini servar. Nú kemur so ÍF. Og væl sligið her. Eisini væl tikið ímóti av Páll Heini. ÍF kann royna aftur. Bartal Eliassen hevur. Og teir kempa væl yvir, ja. Klaksvíks hálvuni her. Og so gekk tað ikki meira. Her kemur Ingólfur Eyðunsson Olsen upp. 19 ára gamli miðspælarin og hamrar bóltin í gólvið. 23-18 til ÍF, og so skiftir Mjølnir út, og tað verður Ólavur Jakobsen kemur inn fyri Torvald Arnesen. Hjørtur Eliasen klárur at serva fyri ÍF. So Brúksleiðardómarin so klárt at seta í gongd aftur. Góð serva frá honum. Væl sligið her av Bárði Jakobsen. 24-19, nei, 24-18 til ÍF, sum hevur fleiri settbóltar her at leggja seg í odda 2-0 í settum. Altso, ÍF kann leggja seg í odda 2-0 í settum, teir eru í odda 24-18. Her kemur servan frá Hjørti Eliasen. Mjølnir sum byggir upp her. Tá man koyrir inn í ein bakkaslag, so kann ÍF byggja upp til eitt avgerandi álop kanska. Og hvat? Nei, tað var fatur á honum. Og hasin fer út. ÍF vinnur annað settið 25-18, og hervið eru teir á odda 2-0 í settum. Vit mugu bara rósa fullføringum her, tí at tað vóru ein stóran part av settinum aftanfyri, men tað bleiv við, og tað bleiv við, tað vóru treiskir, og so brádliga so vendu teir tí, tá ið teir fingu eina rúgvu av stigum á rað. So ein lítil steðgur her, áðrenn vit fara til triðja sett, og vinnur ÍF tað settið, so hava teir vunnið fyrru finaluna, men tað er ikki ov seint enn hjá Mjølni at svara aftur. Torvald Danielsen, sum so klárur her at serva fyri Mjølnir. Tað er altso ÍF, sum er á odda 2-0 í settum. Vunnu tað fyrsta 25-20, og síðan í annað setti 25-18. So vinna teir hetta, so verður tað takk fyri í kvøld. Og so verður alt avgjørt leygardagin. Annars hevur eisini fyrra kvinnufinalan verið her í dag. Har vann Fleyr greitt á KÍF 3-0. Men her skulu vit hava triðja settið í mansfinaluni í gongd. Torvald Danielsen at serva fyri Mjølnir her. ÍF byrjar væl. Hatta er Trygvi Hansen, ið trýstir handa bóltin í gólvið. 1-0 til ÍF. Bárður Jakobsen. Væl kempað her, og ÍF-hálvuni, og so økja teir 2-0. Bjarni Larsen kemur upp her, men rosa verjuspælinum hjá teimum, teir stríðast veruliga fyri at fáa hesar bóltarnar upp í spæl aftur. Ikki smarnir fyri at tveita seg eftir gólvinum. Og Bárður skal serva aftur fyri ÍF. Kemur her. Og líka við at vera góð, men nei, nei, hann er nakrar sentimetrar aftan fyri baklinjuna, hasin bólturin. Stigið fer til Mjølnir, 1-2. So kann David Hentze serva. Kemur her. Bjarni Larsen, eisini væl tikið ímóti her av liðbrúnni hjá Mjølnir. Bjarki Vágstún. Og hann loyvir seg at stríðast. Tað endar við, at Stefan Olsen javnar til 2-2 her. David Hentze servar. Hasin er góður. Hasin var inni. Væl spælt her av ÍF. 3-2 til ÍF. Bjarni Larsen fer at serva fyri fullføringar nú. Og í netið. Javnleikur 3-3. Ja, annar dómarin er farin oman til dómaraborðið, líka hava orðið tey, sum sita her, men so skuldi alt verið í lagi. Her er 3-3. 2-0 til Mjølnir í settum annars. Og so fær hann tað servan avstað. Væl sligið her av Hjørti Eliasen. 4-3 til ÍF. Trygvi Hansen servar. Og væl spælt her, ja. Her var hann hjá ÍF. Bartal Eliasen. Ja, tað var flott. Vendir sær og tekur annan bóltin og smaskar hann mest sum á síðulinjuna. 5-3 til ÍF. Hetta stigið fer til Mjølnir. Og ÍF fær nú hug at mótmæla. 4-5. So ÍF á odda við einum. Og tað verður Simon Førrisdal, ið skal serva fyri Mjølnir her. So ÍF. Blokkaður, men livir enn her á Mjølnir hálvuni. So koma teir reyðu her. So Eliasen slær hann. Væl tikið ímóti Jón Sydebø. Stefan Olsen. Væl spælt. Stríðast væl her yviri. Klaksvíkingarnir. Stefan Olsen slær hann. Er blokkaður. Og bóltur her. Drúgvur. Stefan Olsen aftur. So er tað ÍF-arnir sum koma her. Aftur á framgongdina. Boban. Bartal. Og eg haldi, at hann tekur netið her. Ja, nei, Hjørtur Eliasen. Stigið fer til Mjølnir. Javnleikur 5-5. Simon Førrisdal servar. Ah, misskiljing her. Ja, Mjølnir inn, og ÍF á odda, 6-5. Bart Eliasen servar her. Væl spælt her. Mjølnir javnar til 6-6. Soleiðis hava bæði fyrsta og annað sett eisini verið, altso, tað hevur kanska verið nokk so javnt í byrjanini. So er annað liðið farið avstað eina løtu, men í báðum førum er tað endað við, at tað er altso ÍF, sum, tá vit koma upp á, soleiðis, upp á 15-16, so er tað her, teir taka yvir, soleiðis hava hini bæði settini verið. Men her verður sanniliga kempað við hesum bóltinum. Her er ÍF. Ja, fyri gólvið, 7-6 til ÍF. Henda servan fer ov langt. Javnleikur aftur, 7-7. So ÍF, Bjarni Larsen. Hasin bólturin fer út. So Mjølnir aftur á odda. 8-7. Páll Heðin í Grund servar. Hann fer í netið. Mjølnir á odda, 9-7 nú. Og hann servar aftur, Páll Heðin í Grund. Bárður Jakobsen, ótrúliga væl kempað her av Jón Síðubø. Mjølnir-spælararnir verða til reiðar nú. Lat okkum síggja, hvat ÍF kemur við her nú. Og hann verður dømdur fyri dupultslag í hevingini hjá Bartal Eliasen. Mjølnir nú á odda við trimum stigum, 10-7. Hann er góð. Ja, væl spælt her av Bárði Jakobsen. Minkar munin, 8-10. Og tað verður Ingolfur Eyðunsson Olsen. Servar. Sum Mjølnir. Bárður Jakobsen. Kempar øgiliga væl. ÍF kann so seta eitt nýtt álop í gongd her. Og hann fer í gólvið. Tað var ikki, tað var akkurát tað, Trygvi Hansen ætlaði, men hann snittar hann líka sum við fingraspískinum. Er bara eitt stig á munin nú, 9-10. Og Ingolfur Eyðunsson Olsen kann serva eina afturat. Hasin fer út. 11-9 til Mjølnir. Torvald Danielsen skal serva. Ja, væl spælt. Bjarni Larsen til 10-11. Tað verður ikki bara so at skifta fullføringar, heldur ikki í hesum settinum. Her eru á odda 2-0 settum, 25-20 og 25-18 vunnu teir ávikavist fyrsta og annað sett. Her er Bárður Jakobsen skal serva fyri ÍF. Ja, væl spælt. Simon Førjesdal slær hann í blokkin út. 12-10 til Mjølnir. David Hentze skal serva. Væl vart fyri her av Mjølnir, sum nú er á odda 13-10. David Hentze ger seg kláran at serva. Hasin fer út. Her koyrir hjá Mjølnir í løtuni. Nú er tað 8 við 4. Eg vænti kanska at fáa síggja eitt timeout frá ÍF. Ja, tað fer at koma nú. Og tað fer at 14-10 til Mjølnir. Síggja um ÍF kann svara aftur her. Ja, væl spælt. Bjarni Larsen slær hann í gólvið. So aftur Bjarni Larsen at serva. Og service. Service. Tekur baklinjuna. Flott serva her frá Bjarna Larsen. 12-14. Fær hann hasar at sita, so er ólukksáliga ringt at taka ímóti. Síggja um hann fer at satsa aftur her. Bjarni Larsen. Tað ger hann, men hann fer í netið. 12-15. Ja, kiksar tað her hjá Bartal Eliasen. Og tað merkir, at Mjølnir økir til 16-12, og nú er spent á, at teir fara at svara aftur her. Teir eru jú aftan fyri 2-0 í settum, men enn er nakað eftir á mál. 12-16, ella 16-12 er støðan, og nú er bara trý á muni. 13-16, altso Mjølnir á odda við trimum. Og tað var ofta, ella tað er í farna setti, øðrum setti, var tað kanska á leið her, tætt við hesa støðuna, at ÍF vendi tí, so her er altso einki avgjørt. Trygvi Hansen servar. Steffan Olsen. Væl kempað her. Øgiliga væl kempað av Mjølnir-spælaranum. Og David Hentze. Men hesa ferð fær hann so ikki fatur á honum. Og ÍF minkar enn eina ferð. So er so als ikki avgjørt her. Bara tvey stig á muni, 14-16. Tað verður aftur Trygvi Hansen, ið skal serva. ÍF farin at stríðast væl, og Mjølnir-spælarar eisini. Hvør tekur hendan her? Ikki avgjørt enn. Hann verður blokkaður, og hasin bólturin er inni. Eitt stig á muni nú. 15-16. Trygvi Hansen at serva enn eina ferð fyri ÍF. Steffan Olsen. Hann er inni. Væl og virðiliga. 17-15 til Mjølnir. Væl sligið her av Steffan. So verður tað Simon Førrisdal, ið skal serva fyri Klaksvíkingar her. Og væl sligið, men eisini væl tikið ímóti Jón Syderbø her. Tekur ímóti frá Hjørti Eliasen. So gongur tað sum aftur og fram. ÍF eina ferð afturat. Hvør kemur her? Aftur Hjørtur. Slær hann væl. Hasin bólturin er góður. 16-17. Eitt stig á muni. Bartal Eliasen servar. Til Mjølnir, sum er á odda. Og her koma teir. Steffan. Og hasin skuldi verið í ordan. Andan tekur hann. Og 18-16 til Mjølnir. Tað er sjálvandi ein avgerandi løta. Mjølnir skal sjálvandi vinna hetta settið fyri at halda dystin í gongd. Tað er aftan fyri 0-2. Og ÍF kann vinna og avgera hesa fyrru finaluna, um teir taka hetta her settið. Hasin fer út, haldi eg. Ja. Og Mjølnir økir til 19-16. Steffan Olsen at serva. Og móttøkan hjá Boban Ilic kiksar. 20-16 til Mjølnir. ÍF biður um timeout. Og spælarin inn aftur. Mjølnir á odda við fýra stigum, 20-16. Men tað er altso ÍF, sum er á odda 2-0 í settum. Vunnu fyrsta sett 25-20 og annað sett 25-18. Men her er tað altso Mjølnir, sum í løtuni í øllum førum hevur kós ímóti at vinna triðja settið. Teir føra 20-16. Stefan Olsen stendur klárur at serva fyri Klaksvíkingar. Tað ger hann nú. Bárður Jakobsen, og hann vinnur bóltin, 17-20. Tað hava vit sæð fyrr í hesum her dystinum, at fuglfirðingar kunnu øgiliga skjótt venda øllum á høvdið. Hjørtur Eliasen servar fyri ÍF. Góður blokkur her, men Mjølnir sleppur nokk at royna eina afturat. Kemur við einum fingraslagi her, Boban Bartal. Kemur smash her frá Bárður Jakobsen. Og tá tað, og ÍF tekur hann, 18-20. Hjørtur Eliasen at serva, 18-20 her. Ja, eingin ivi her. Páll Heðin í grund, slær bóltin í gólvið, 21-18 til Mjølnir. Og her er bríkslað, bólturin, og stigið fer yvir til Mjølnir, tað var ein tekniskur feilur, ella var tað yvirtramp, ella hvat tað var, eg veit ikki, men í øllum førum fer stigið til Mjølnir, 22-18. Tað eru tríggjar bóltar frá at vinna triðja settið. Páll Heðin í grund servar, hann fer út. 19-22. Ingolfur Eyjólfsson Olsen servar nú. Blokkur á her. 20-22. So er tað, hvør hevur nervarnar til at avgera hetta settið? Mjølnir framvegis á odda, 22-20. Nú kemur ÍF. Bárður Jakobsen í netið. 23-20 til Mjølnir. Torvald Danielsen. Og so hevur Mjølnir fleiri settbóltar á odda, 24-20 nú. Tað líkist, at teir fara at svara aftur. Mjølnir kann vinna triðja sett nú, á odda 24-20. Torvald Danielsen fer at serva her. Bárður Jakobsen fær niðurum. So er tað Mjølnir, fer at taka tað nú. Heinz slær í blokkin og út. Mjølnir vinnur triðja settið, 25-20. áhugamerkingin í Flogbóltaskála, so er í dag kjansur at keypa eina ættarmerking til ársins Skálaflokkin, 21. apríl í Havn. Tað kostar 375 krónur at fáa fatur í henni, og tað kann keypast her í kantinuni. Gjaldast kann kontant ella við korti. So koma liðini inn aftur, og áhugavert at síggja, hvussu tey fara at taka hetta her. Kanska sjálvandi hugsa, at størri trýst á ÍF, sum jú hevði eina leiðslu á tvey sett, tá sigur tað seg sjálvt, at man sá at blaka tað burtur, meðan Klaksvíkingar kanska líka sum kenna tað, at nú hava teir spakuliga tikið eitt fet rætta vegin og kunnu, ja, ja, hava kanska ikki so nógv at tapa, kunnu spæla kanska eitt sindur fríari, men lat okkum síggja, hvussu tað verður. Í øllum førum ein fín finala, haldi eg, her. Tað vil siga nógvar góðar og undirhaldandi bóltar, og so fáa vit í gongd her. Brúkst av dómaran, ja, tað er netfeil ímóti ÍF, Mjølnir leggur seg á odda 1-0. Her er, ja, nógvir góðir undirhaldandi bóltar, og sum ikki verða avgjørdir so lætt, tað verður veruliga kempað fyri bóltinum. 1-0 til Mjølnir, Torvald Danielsen skal serva fyri teir. Væl servað. Jón Sigurd roynir at avgera handan, men Boban tekur ímóti. So er tað í staðin Bjarni Larsen, sum javnar til 1-1. Ingolfur Eyðunsson Olsen at serva fyri ÍF. Væl sligið her. Simon Førresdal leggur Mjølnir á odda 2-1. Bárður Jakobsen slær væl, javnar 2-2. Bárður Jakobsen servar. Og her verður tað altso 3-2 til Mjølnir. Og so Jón Síðarbø. Væl servað. Arsdal hevur her. Bjarni Larsen. Slær í gólvið. 3-3. Jøvn byrjan her upp á fjórða setti. Javnleikur 3-3. ÍF altso á odda 2-1 í settum. Vunnu fyrsta settið 25-20, annað settið 25-18, og so vann Mjølnir triðja settið 25-20. Her er Bjørn Larsen, skal serva fyri ÍF. Stefan uppi her, men Fuglfirðingar fáa fatur á honum. Bjørt Eliassen slær um. Væl tikið ímóti av Boban Ilic. Bjørt Eliassen slær, men hann fer út. 4-3 til Mjølnir. Tað verður Simon Førsdal, ið skal serva. Og her er Boban Ilic aftur um seg út á høgra kant til Trygva Hansen, sum javnar til 4-4. Ja, sum fer út. 5-4 til Mjølnir. Og síðan er tað Stefan Olsen, ið skal serva fyri Klaksvíkingar. Góður blokkur her frá Páll Heðini í grund. So 6-4 til Mjølnir. Stefan Olsen. Móttøkan hjá Trygva Hansen kiksar. Mjølnir á odda við trimum nú, 7-4. Aftur Stefan, ið skal serva. Hjørtur Eliassen, hann er blokkaður. Og Jógvan aftur, aftur er tað Hjørtur. So tekur hann tann her. Harald, og slær hann fleiri metrar út av baklinjuni. 8-4 til Mjølnir. ÍF biður um timeout. 8-4 til Mjølnir. Nú fara í gongd aftur. Tað er altso í fjórða setti, ÍF á odda 2-1 í settum. Stefan Olsen fer at serva nú. Hann fer út. 5-8. Bart Eliassen við servuni her. David Hentze. So er ÍF. Hjørtur Eliassen. Og Mjølnir-leikararnir standa tríggir her, sum vissu við deyðum fili, men eingin tekur bóltin. So hann fer í gólvið, og ÍF tekur stigið. 6-8, Mjølnir á odda við tveimum, Bart Eliassen servar. David Hentze. Hann fer út. Eitt stig á munin nú, 7-8. So biður Mjølnir um timeout. Bartal Eliasen skal serva nú. Blokkaður og fer út. Mjølnir tekur stigið, 9-7. Páll Heini Grund við servinu, og hasin fer ov langt. Aftur bara eitt stig á muni, 8-9. Hjørtur Eliasen. David Hentze. So er ÍF. Bjarni Larsen. Og her halda lív í honum. Jón Sitar brúkar annan fótin her, at fáa hann at spæla aftur. Her kemur ÍF. Dupultslag í hevingini. Mjølnir fær stigið. 10-8. Og tað verður altso Torvald Danielsen skal serva her. Bárður Jakobsen knallar til. Torvald tekur væl ímóti. ÍF kann byggja upp aftur her. Bárður Jakobsen. Hann slær hann út. 11-8 til Mjølnir. Ja, í løtuni hava vit kós ímóti, ja, vit skulu fáa undirhald fyri hvørt oyra, tí vinnur Mjølnir hetta settið, so skulu vit spæla eitt fimta og avgerandi sett. Men tað er langt yvir mál enn. 11-8 til Mjølnir, Torvald Danielsen servar. Handan tekur Mjølnir, 12-8. Aftur verður tað Torvald Danielsen skal serva. Bjarni Larsen. Hasin fer í gólvið, Jón Sydorbø til 13-8. ÍF fer at biðja um timeout her. Torvald Danielsen. Mjølnir altso á odda við 5, 13-8 her í fjórða setti. Handan tekur ÍF, 9-13. Og vit mugu repetera, altso, tað er ÍF sum er á odda 2-1 í settum. Teir vunnu fyrsta settið 25-20. Síðani vunnu teir 25-18, men so vann Mjølnir 25-20 í triðja setti. Her í fjórða setti er Mjølnir á odda 13-9. Ingólfur Eyðunsson Olsen at serva fyri ÍF nú. Handan tekur Mjølnir. 14-9. David Hentze var uppi her. Men vit hava sæð ÍF fyrr í hesum dystinum svara aftur og vunnið eina rúgvu av bóltum, men í løtuni er tað Mjølnir, sum hevur eitt ordans momentum her. Trygvi Hansen tekur handan. Minkar á munin, 10-15. Bárður Jakobsen fer oman á baklinjuna at serva fyri ÍF. Handan tekur ÍF, dómarin sigur at teir hava verið ov aggressivir. Mjølnir-spælarin verður strekt seg hinumegin netið. 11-15. Bárður Jakobsen aftur. Tað var ein fín serva frá honum. Bárður Eliasen hevur Trygvi Hansen, knallar hann í gólvið. ÍF tekur trý stig á rað her, og so eru eisini bara trý stig á muni. 12-15. Bárður, hann hevur servað væl. Síggja, um hann kemur við ein her afturat. Og ÍF tekur stigið aftur, fjórða stigið á rað, og so eru bara tvey stig á muni. Teir eru í einum góðum stima her, og tað viðurkennir Mjølnir-legan eisini, sum nú biður um timeout. Síðan so kemur tað at ferðin ella jólini fara tit at keypa alt og alt til bæði køkur. 13-15. ÍF rodda 2-1 í settum, men Mjølnir førir við tveimum stigum her í fjórða setti. Bárður Larsen at serva fyri ÍF. Kemur her. Og í netið. 16-13 til Mjølnir. Jón Suðurbø skal serva fyri Klaksvíkingar nú. Her ger hann væl, Boban Ilic her. So Bartal, Trygvi Hansen slær hann í gólvið. Trygvi Hansen væl upplagdur her síðstu løtuna. Hevur fingið nakrar góðar bóltar frá hevaranum. Bartal Eliasen. Bjarni Larsen fer oman at serva. Hann verður nokk so kompromisleysur í sínum servum her til alt ella einki. Satsar nógv. Her kemur hann. Skallar til netkantin og yvir um. Mjølnir fær fatur á honum. Her kemur Steffan Olsen. Slær hann í blokkin og út. 17-14 til Mjølnir. Simon Førrisdal. Og góður blokkur her. Sera góður blokkur. Torvald Danielsen. 18-14 til Mjølnir. Byrja teir at økja aftur. Simon Førrisdal at serva. Eina afturat. Og hann er góð. Bólturin er inni. 19-15 til Mjølnir. Trygvi Hansen, hann er verið, hann haldi eg, stóri spælarin hjá ÍF síðstu løtuna. Vinnur eitt stig afturat fyri fullføringar. Minkar munin. 15-19. Og her er misskiljing í Mjølnirliðnum, 16-19. Trygvi Hansen skal serva fyri ÍF her. Og Torvald roynir at vinna annan bóltin her, men tað eydnast ikki, og so kann Mjølnir royna aftur. Væl sligið, Steffan Olsen, slær hann í gólvið. Mjølnir fimm stig frá at javna til 2-2 í settum. Teir føra 20-16 her. Steffan Olsen skal serva. Og væl klárað her av Hjørtur. Hann skal royna afturat, og hann slær hann í gólvið. Væl spælt her av kantinum hjá ÍF. 20 ára gamli Hjørtur Eliasen. 17-20, Bartal Eliasen servar. David Hentze kemur upp her. Og slær hann í gólvið. 21-17 til Mjølnir. Páll Heðin í Grund klárur at serva fyri Mjølnir. Og hann fer út. 18-21. Væl servað. Bjarni Larsen. Her verður dømt fyri føring. 22-18 til Mjølnir. Torvald Danielsen at serva nú. Bjarni Larsen. Hann blokkaður. Væl komið upp her av Simon Førrisdal, sum blokkar handa bóltin. Retur í gólvið hjá ÍF. 23-18 til Mjølnir nú. ÍF fer at gera eina útskifting. Áslakur Holm, ungur hevari í fýratalinum, kemur inn fyri Bartal Eliasen. 23-18 til Mjølnir. Teir eru aftan fyri 1-2 í settum. Nú eru tvey stig afturat her. So skulu teir út í eitt fimta og avgerandi sett. Torvald Danielsen, liðskiparin hjá teimum, at serva. Bjarni Larsen. Og hann heldur ÍF inni í hesum her fjórða settinum, 19-23. Síðani er tað Ingólfur Eyðunsson Olsen. Og tað er sjálvandi týdningarmikið fyri ÍF, at hann kemur við eina góða servu her. Og móttøkan her, hon er ikki góð. Men Torvald Danielsen fær hann yvir um netið. Larsen, hann verður blokkaður. Góður blokkur her. Eg haldi David Hentze, sum er uppi her. 24-19 til Mjølnir, sum nú hevur fimm settbóltar. Og tað verður David Hentze, ið skal serva. Mjølnir kann javna til 2-2 nú, føra 24-19. Væl servað. Bjarni Larsen. Ja, slær hann í gólvið. 20-24. Mjølnir, fleiri settbóltar til at avgera hetta her. Teir føra 24-20. Bárður Jakobsen má koma við einari góðari servu fyri ÍF her. Vit halda teir inni í settinum, og so verður bríkslað út í at senda servuna um, tí at ein annar bóltur kemur inn á vøllin. Sjálvandi eitt sindur óheppið. Men tað er so hvat tað er. Hann sleppur at serva umaftur. Mjølnir kann vinna hetta fjórða settið nú, teir føra 24-20. Bárður Larsen skal, nei, Bárður Jakobsen skal serva fyri ÍF. Hann fer í netið. Hann fer í netið. Mjølnir vinnur 25-20, og so er javnleikur 2-2. Vit skulu hava eitt fimta og avgerandi sett. So fara bæði liðini inn til fimta og avgerandi sett. Tað verður her, at fyrra finalan verður avgjørd, og í hesum settinum spæla vit bara upp til 15, kann sjálvandi fara hægri, tí settið skal avgerast við tveimum stigum. Men fyri fyrst upp í 15. So her er øgiliga týdningarmikið at fáa eina góða byrjan, kemur mann ov nógv afturum, so kann vera torført at koma aftur í aftur, tí settið er so mikið stutt. Og ja. Dómararnir fara at seta okkum í gongd hvørja løtu. Bólturin er komin á vøllin. Tað verður ÍF, sum skal serva. Bartal Eliasen fer at gera tað. Ja, her er okkurt smávegis av vasi. Eg veit ikki, um teir ikki eru nøgdir við bóltarnar, haldi eg kanska. Men tað var ein lítil løta. Annar dómarin, vit síggja hann ikki á myndini í løtuni, hann stendur beint undir kameraðnum hjá okkum, hann er farin at koyra luft í ein annan bólt. Og so vænti eg, at tað fer at vera klárt beinanvegin. Fer í gongd. So fær Bartal Eliasen ein nýggjan bólt at serva. 2-2 her ímillum ÍF og Mjølnir. Vit skulu í gongd í fimta settið. Tað fáa vit her. Hann slær bóltin, og hann fer væl og virðiliga út. Smakkið frá Simon Førrisdal fer út. 1-0 til ÍF. Settúrslitini her, 25-20 og 25-18, tey tóku ÍF, og so vann Mjølnir tvey sett á rað, 25-20. Her er 1-0 til ÍF í fimta setti. Her er 2-0 nú til ÍF í fimta setti. Bárður Jakobsen. Bartal Eliasen servar. David Hentze er blokkur fyri, men Mjølnir kann royna aftur. Aftur David. Og í netið, 3-0 til ÍF. Mjølnir biður um timeout. Ja, 3-0 til ÍF. Bartal Eliasen servar her. Stefan Olsen, hann verður blokkaður. Tað er ÍF, sum er komið super væl út her í fimta og avgerandi setti, teir føra 4-0. Vit síggja, um Mjølnir kann svara aftur her. Torvald Danielsen, eg haldi, hann er úti. 5-0 til ÍF. Strýkur av stað her. Torvald Danielsen. Og her er altso Simon Førrisdal. Og ÍF-arnir fáa fatur á honum. Bartal Eliasen hevur hann. Bárður Jakobsen, og hann vinnur enn ein bólt. 6-0 til ÍF. Og aftur biður Mjølnir um timeout. 6-0 til ÍF her í fimta og avgerandi setti. Men síggja um Mjølnir kann gera nakað her. Og kann siga tað, nei, hann er inni. 7-0 til ÍF. Sum hevur fingið eina betri byrjan upp á hetta her fimta settið enn teir kundu droymt um. Bart Eliasen servar aftur. Og her bendir nógv á, at teir kanska skulu leggja seg út 8-0. Ikki enn í øllum førum. Her byggja teir upp aftur. Tivoli væl fyri higartil. Her kemur Bárður Jakobsen, hann trýstir hann í gólvið. 8-0 til ÍF. Og so skulu liðini bæði býta um hálvu. Men hetta líkist í løtuni einum ÍF-sigri, og vit mugu bara rósa teimum, tí at teir hava, eftir at hava vunnið tvey tey fyrstu settini, so tapt tvey sett á rað, so sterkur moralur at koma so sterkt út til eitt fimta sett, og Mjølnir leikararnir í løtuni tykjast ørkymlaðir, men skulu í øllum førum hava fatur á hasum her eina bóltinum, sum kann møguliga seta teir í gongd. Og ÍF-arnir, teir eru klárir. Hjørtur Eliassen, hann leggur tað á odda, 9-0. Nei, tað sá eg ikki koma. Flott avrik av ÍF her, má eg bara siga. Og so gekk tað ikki meira, hann fer í netið. 1-9. ÍF fer at skifta her, var tað. Bart Eliassen út, og inn kemur Aslakur Holm, 18 ára gamal hevari. Og so verður givið eitt reytt kort her. Veit ikki hvat var á vasi her. Bárður Jakobsen skal hava orðið á dómaran. Jan Hentze. Og eg veit, tað má okkurt sum hevur verið í útskiftingini, haldi eg. Og tað merkir altso, at reytt kort, tað gevur altso Mjølnir eitt ókeypis stig. Teir koma upp á tvey. Og, ja. So ikki reiðiliga hvat er galið her á ÍF-liðnum. Men altso, fingið eina ávaring áðrenn. So tað kann sjálvandi hava samband við tað. Torvald Danielsen at serva fyri Mjølnir, støðan er 2-9. Kemur ÍF. Blokkur fyri, og er hann inni ella úti? Hann er úti! 10-2 til ÍF. Hjørtur Eliassen. Servar fyri ÍF. Hann fer út. 3-10. David Hentze. Servar fyri Mjølnir. Her kemur ÍF. Bjarni Larsen. Mjølnir kann í rúm fyrstu ferð. Ja. Avspælir koyrir her. So Bjarni Larsen. Slær inn í netið. 4-10. David Hentze aftur her. Hann fer í netið, og hatta var tað ikki ráð til. Klaksvíkingar hava ikki nógv at geva av, og ÍF er fýra stig frá at vinna seg fyri hálvfinaluna. Á odda 11-4, nú verður tað Ingólfur Eyðunsson Olsen, ið skal serva fyri ÍF. Fín serva frá honum. Mjølnir kann byggja upp aftur her. Steffan Olsen. Blokkaður. Og hvat so? ÍF-arnir koma byggja upp. Bárður Jakobsen. Steffan Olsen slær í blokkin, men hann er á lívi enn her. Bjarni Larsen, Torvald. David Hentze kemur her. Bárður Jakobsen. Slær hart. Drúgvur bóltur her, hvør skal taka hendan? Og tað líktist einum dupultslagi. Nei, sigur dómarin. Steffan Olsen, hann blokkar, hann fer út. Mjølnir vinnur handan drúgva bóltin her. Og Og so fær Torvald Danielsen eina átalu frá dómaranum um at, eg haldi, hann rópti um, at teir gjørdu dupultslag í hálvuni. Tað helt eg eisini sjálvur, men skal ikki gera meg klókan uppá. Jón Sýtarbø. Støðan 5-11, so, altso, Mjølnir skal, altso, hava nakrar bóltar á rað her fyri at ordiliga melda seg inn aftur í hetta settið. Her kemur ÍF, Bárður Jakobsen. So Mjølnir. Simon Førsdal. Bárður Jakobsen. Og hann liggur nær netinum, og hann tekur ÍF. Tað er Trygvi Hansen, sum stendur klárur og takkar fyri. 12-5 til ÍF. Bárður Jakobsen skal serva fyri ÍF, sum nú er tríggjar bóltar, ella trý stig frá at vinna hetta settið. Tað verður, ja, tað verður væl her. Tað verður framvegis væl, og so fara teir í álop her. Bárður Jakobsen, í einum fingraslagi, so kann Mjølnir byggja upp. Og haldi hann er úti, haldi eg. Tað er hann. Hann verður veittur over fyri at vera úti. 6-12. Simon Førsdal at serva fyri ÍF, og hann, nei, fyri Mjølnir, og hann er ótrúliga heppin her. Og hann kelar netkantin og dettur røttu megin. Sæð við Mjølnir-brillum. 7-12, og Simon servar aftur. Bjørn Larsen slær væl. Slær væl, tikið ímóti her. Og David Hansen. Og blokkaður, men teir stríðast væl her, Mjølnir-spælararnir. Teir siga, teir hjá ÍF sanniliga eisini. Og hvat so her? Bjarni Larsen slær hann. So er tað Mjølnir, Steffan Olsen. Og í netið. Nei, siga teir, hann fer í blokkin, siga teir. Og út. Mjølnir tekur eitt stig afturat her. 8-12, fýra stig á muni. Bart Eliasen kemur inn aftur fyri Aslak Holm. Simon Førresdal at serva fyri Mjølnir. Og hann hevur hug at fara út, men teir taka hann. Og her kemur Trygvi Hansen á miðjuni, slær hann í gólvið, 13-8. Og tað vil altso siga, at um ÍF vinnur henda bóltin, so hava teir fleiri sett- og dystarbóltar. Bjarni Larsen skal serva fyri ÍF nú. Hann kemur serva frá Bjarna. Og hon er øgiliga góð. Tað er væl tikið ímóti eisini her. Torvald til Steffan Olsen. ÍF-arin klárur, og her koma teir. Bjørtur Eliasen er blokkaður. Mjølnir tekur hetta stigið her, 9-13. Steffan Olsen, skal vera. Og Boban kiksar í móttøkuni. 10-13. Og so biður ÍF um timeout. 10-13. Fimta og avgerandi settið er á lívi enn. Vit skulu minnast til, at ÍF var á odda, um eg minnist rætt, 9-0. Steffan Olsen at serva her fyri Mjølnir, og tað skal helst vera ein góð serva. Tí ÍF er bara tvey stig frá at vinna henda dystin. Servar hann, hann fer út, hann fer út. Sett- og dystarbóltar til ÍF, sum er á odda, 14-10 her í fimta og avgerandi setti. Trygvi Hansen skal serva fyri Fuglfirðingar, teir kunnu vinna dystin nú. Hasin er góður. 11:14, Mjølnir livir framvegis. Gera tað skjótt av, skulu gera eina útskifting her. Tað verður Ólavur Jakobsen, sum kemur inn fyri Páll Heðin í Grund. Støðan 14-11 til ÍF. Vinna teir henda bóltin, so hava teir vunnið fyrru finaluna. Ólavur Jakobsen servar fyri Mjølnir nú. Nú kemur ÍF. Sturri Eliasen verður blokkaður av Torvald Danielsen. 12-14. So servar Ólavur Jakobsen, ÍF kann vinna dystin nú, teir føra 14-12. Og síggja um teir kunnu avgera tað her. Tað gera teir! ÍF vinnur fimta og avgerandi settið, 15-12. Og hervið kann man siga, at her hava í øllum førum aðra hondina á FM-steypinum. Vinna 3-2 á Mjølnir her. 25-20, 25-18, 20-25, 20-25 og so 15-12. Fyri at vita um vit fáa orðið á ein ÍF-spælara. Vita hvat teir hava at siga um hendan her dystin. Og so skal eg eisini siga frá, at leygardagin verður eisini dystur hjá kvinnum sjálvandi, og tað byrjar klokkan 13:30, og tað er millum Flames og KÍF. Og tað er klokkan 13:30. Flott, saman, takk fyri stuðulin í kvøld, og vit síggjast aftur til leygardagin. Takk fyri í kvøld. Boban, quite a special game. You won the two first sets, and then you lost two in a row. Yes. But you came out with fantastic power in the fifth set. What did you tell your players before the fifth set? No, that they simply have to start the game from the beginning, because it's a 0-2, like 0-0, and then get focused and do actually exactly what we have made the deal before the game. Focus in blocking, fighting in the field, and so on. So a bit more pressure with Sebastian did a great job serving there, beginning of the game. Was it difficult after seeing, you know, your lead 2-0 going down to 2-2? Was it hard? Yeah, it is always, 2-0 is always the hardest result, because you simply lower your guard a bit, and then Mjølnir actually played really good later on. We were actually really get all the strength back in the last set, and we won the game. Good, actually good spirit in the team. Yeah, it shows quite strong moral from your players after losing two sets and then coming as strong as you did in the fifth. Yes, one of the reasons is also, you know, we lost the cup final 3-2, so we just said we are not going to do that again. We will do actually everything we can, so it worked this time. And on Saturday you will finish it? Yeah, I hope so. That's the plan. But I think they also have same plan over there, so hope so. Well, congratulations on this first final. Yes, thank you. Altso, spælandi venjarin hjá ÍF, Boban Ilic, sum segði at, jú, teir taptu jú steypafinaluna 2-3 fyri SÍ, og tað søgdu teir aftan á, at fjórða settið var spælt, at tað skuldi so ikki henda aftur í dag, og tað stýrdu teir so fyri, og tað var serliga eisini mátin teir komu út til fimta settið, løgdu seg á odda heili 9-0, og her kann man siga at teir næstan avgjørdu tað, men tá bleiv tað spennandi, ella kom spenningur í, tí at Mjølnir svaraði aftur, og tað endaði so 15-12 til ÍF. Líka repetera settúrslitini. ÍF Mjølnir 25-20, 25-18, 20-25, 20-25 og 15-12. So ÍF hevur altso vunnið fyrru finaluna hjá monnum, og fyrru kvinnufinaluna, sum bleiv spæld her fyrr í kvøld, hana vann Fleyr 3-0 á KÍF. Men tað verða altso tvær finalur aftur leygardagin, og tá verður alt avgjørt. So vit fara at takka fyri okkum her úr høllini á Hálsi í kvøld. Vit hava havt, ja, tvær finalur á skránni her. Ólavur Wolles hevur tikið sær av, at vit hava fingið myndirnar út. Og eg, Leivur Fredriksen, havi sagt frá dystinum. Og vit síggjast aftur her á sama staði leygardagin, og tá er kvinnufinalan klokkan 2:30, og so mansfinalan aftaná. Vit síggjast.